Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Uya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana ntigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokirinda kugikilia serikali ngichwera kwani gorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego umuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwakuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design.
we are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwa ikirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ninto mwali bomuchando Eretabia ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asumucho karatila. Ase inyagitari ya Walfit nere inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekorunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya Walfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndigunga international herbal medicine. Asinya gitari yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobwate mwekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Anya kwa buli ubo mrembe nishindwari chinko ngubuno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantab na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti omuchobo songo. Wose, tuwa kreseme asi number 0722 245763. Ekari ya kurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo muroira akwando kora matukato lakini ekero bakoira na rio wacha kora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba bwenete. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika
Autobot Kenya Limited no tuli gigiga asing'i chao nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobot ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobot. Battery ni Autobot. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kulende tali nchira ndio sirakuru bulimi obuyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igirio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyinsimegete ndayangete amaraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamaragoba weka chinsa isato asomorobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kurasaberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomorobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichia Nakuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa gakuigwa asenchira enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Soko TV no botuchi kwa batogokora ege kurugia ito tonyare kwa batogekora asenchire bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare kwa batogokorareria okorari kwa nyagosira asenchira bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi Mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitanenya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya obugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na iboretwe unango tebiwa
ndabona iboru tukinde buya ngakina kinde buya ekera nachiro ikemia tasta ngachaka ngondivelopo ngoira samagoro wane kamanya gutokanga na twaliro wana wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kila litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mwanchu murigeria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisaku au lakini erure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gia Nsoko TV gochiko kumanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwanekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia kumanya na riaya agendrete ase sector yechisemi mugusi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi Manjito murigeria wita sembia Nsoko TV mambia bono no gusaba no kugena kwanenga kwa bukibia wachakire kuyagania asemeria yari tukuya rero tariki ni 10 twateretenga bono no mwako yo muguka tutiganite tugendete kwiroberia erikwelekia bono bochori bo mwako gocha abarayibari tutaite gochora tunyare tukubachora nande banyare bagutikirania ari tutagitigonga asumwako yo mwanjito murigeria bayibani kunyuringa no gendete kwiroberia Boigochia kimene chiga kwegurerio irita senyomba yao niyo kumanyenga chinga kitiricho kuboka na kubekemero byago hiyo nyari kubikaraniga yago yeritko chekire yonga anonsia sore na kwariganirie asomoro biretu bwa Nsoko wa kire tunyare tugusanga totebanie tosemanye una butambe asomoro biretu bwa Nsoko wa kire una butambe chokoro kadana ndemo na kwariganirie asomoro biretu bwa Nsoko wa kire Enchumo chumurigeli konkoro kwa Innocent Onyango asema byabono doche nigo chile tariki 10 mumuti nyino yo gatano gatatu mwancho murigeli mwaka w'ikiribere 2025 na muri tukonelia tichi kabere asomoyo omurabu goto kwarigania sema byabono onyara kwaba okobana intwego chakira bono gwikachinsa isato nenusu akarato chikoba togo ko alibaga yoko nyara kwaba gukwemanya nabo igogokere emiroberi ito yegeta seni gito gya Nsoko TV Diana gwigoro tebire nigo bono mwaka yo motigalete chiki na 50 na ibere bagateba 52 weeks egere ense ya Kenya kerere igore bituo bya byo bochori na nomono ebara yokurigereria yagenda tegokorekana sobora ichi campaign chinkwana nabo igo mwancho murigereri ebirengereri bibya bekirobosio byo chikoba yokurigereria nga obugima bwabo no bwana bwanyara koba bokurigereria gogwetera sobora yobo tunyara ko batokwaribaga na gwikaransa na barai tunyara ko batogokwana barukurende nonya naye bosio bwa kiregento naye tubigitatanga nige kwera naye tokwaribaga iri kwanyara ko bakogokwana kurenda sema mbia bono mwancho murigereri igo tokora gotebi kora kurigente kurukunga morning check ototebia soberete batebire mbreye nino Diana ngoche na roche bakobaga chinse mo kiri bagatebe mburira chikobage gotwe nyinge na aba bakorukwa abatatibelire banyare ko bagateba ngabono chinga kibune chiga abakenya banyare ko bakweyarigania sembure nene sana kera to gukona boigo
muchando bw'endagera norongo kwane kolenga chinsemo chiri chia Kitale chinsemo chiri chigo simeka chibando na Trans Nzoia bagateba na chibando chinyinge nigo chiuma goitira asembura gutatu buya kulende toigenete nga orongo ruiturwa gusirororu kera bagokwana lire Nyasaye natuanjete onyegeko gendera ende ikibere yairana teligo totiga mono embuleju naruche Innocent kyatokwanira endagira naruche chikaunti abantu bakureba sana kurwa chinsemo chia Eldoret Trans Mara chinsemo chia Narok abantu bari basimika Innocent emirimo yaromba akorete yo kubeka obuoyo simika bunegani lakini koranga embure kereta chitegotu ebitume bingo nigo byabete bikuya bire mugondo burati ya linking ya mono tase enga kema tego takiru yaba embure ndunke kerengo kilgetali gwetani bigo bono ndagero muchando bw'endagera no libosiga igabona bagoteba kulendo mugusi nimaete ngibiticha biri byitongoreta bire ndagera tali chibando cyo kalera batatebi na bokoli abagato echinyeni bokoli avocado ni chinyeni urare kara batebire amura bande babwato mujadala linde bagobora ningabo kimambo bwati meaning ende yonsi asobugirwa bwa mwanya bantu bukuma bwati meaning ende yonsi asobugirwa bwa mwanya bantu kera bakwa nenye cheka mineju ege bisa kubita to byaro rekanete kwegerera muswada gwe ubukima abibaganira basibi sakugeito kyomugusi sakugeito kyaba murabambi to bakorukwa abaluya nabo igo bari bakorwa chisemo cyabogera ntuli tanga ntokarateba kolere bintu binde byonsi pm ebosoli lakini mubasa komochera gento ikorukwa endagira igo mwacho murigeli sema byabona munatwa gatebiri chetri tekemero gebere maiga ichinsa 12 tuatakaura tatebya soberete gento igorunga morning check tumanya sole otatebinga kikwabokire ngaki makolingwete kale bali ase county ya Nairobi motatebinga kimule in fact ya muoma nana gokoigwa timanye tinga gogwato bwatoka naye gwagatebire mambi gwantebinga Zakaria muoma gwante ikoruki kuyu Innocent twarosiria mandasi chaya yire gwantebiri na gulia yire chinga kichinde gwantebinga bono amabere nekirandiale Zakaria muoma na chakire go complain achakira wa complain eno kumochere lakini abarinde eno kumochere ngucharaswa mona simtanda yitu yekerero makoli eno kuna inche na complain kuruchise mochirichi ya Musarabe town Musaraba egere town gatie chi town garo chirangiria Samarieta ntumbugate town ya Nyamira tugatwara Musaraba town tugatwara Kisii town kerhoka ni kwere deli say no nero ni town kai sai tobaka ntu abekirwe lami ngwarara Joshua gakobeka okay mujumbo nyantaro town yari mujumbo na narenge igoroga iga na mutegerera tena bari gwete bakwana tena Clinton gatebete kera Nairobi kera ari gukwana gento ngiri ya chita sobongo bwana ari goteba Nairobi urukuru Jomo Kenyatta International Airport aso town ya Nairobi igo gweta chi constituency ya ngenye gose sana na ndenga changanyora na maene bintu binde mbire ntali kwamiriri lakini urocho chakere kurukeroka otirimbo kogende mbaka chinsemo chia mungoni busyo urwalia ochiche osoe kemera muino eyumbo getutu wa masaba bakanyoranga chinga kichia chire tia turarigeli bali banyare kwa bako beka chimese chiabo kra Dennis nagorode semambia bono nabagoto tebya soberete twakire simigo chagaiga elitunyara kwa batugo kwana naye asenchira yoboikiranu asendo chegaiga agotebanga oyonkira Dennis kuruchinse mochirichia na kuru City Salam Club tigandara igoyo ngayaberete ngaki kwabokire wakire na Yesu wakire wiya na Yesu ngaki kwabokira somonene anje nabokire Nyasaye numuya nanye sege unere ngaki yabere gosega bona njero mwana nyanumba atawa tayari ngeli ate itonga pole sana aso usirio morisi cha irowe kanisa ya jama nyomba to mugambi tomu okay bona tegatole marganire ndega kina binde kwachira ne jagara yeso ko barora kara yako bororo niba goteba ngago tole buna begia chinga kitole se stage na chechi manya
bare ngoro bakagenda na intu twachire ande rituko nyasara turangire ngaki abantu ba esamba babukire bya abantu besamba babukire ngalete ngekambi ya ikamune jagete abana atera yana ngandayana nangu amoli boye kambi karibu kambi ya ikamu ato mogike duini narani bakora no mogike nyamba sora nalebe koye okay no mwana inosendi obao okay ono bo tibitigango tubwatera na tora njiri ya nyataya pewa janenekene biamono sana, asante sana yamono biamono sana kuri chisembe ichesamba kwigure no musimu weje kambi Innocent nakuporeti e weekend enkambi rwachiete tinata ete kongeneria somo nene yeito yako arengo chakere wikere busyo aliye kampi ego chaka kera to koinyora ngakitubwene takomenya asubuma bubu Kristo na aba bwatani bo monene na mono Iganto kia kangire mono ase kambi Innocent kirina renge omwesdie ina kabiro omwesdie andoka nganya ngachanga nganya abaibori buna banganya tiraincenga babwati nkagite mono ne chikambi ne chikurusede ndire tu agachire kambi gete kwa mutagara Innocent twakaragire kirari tukaro nana we yari ko motivate nagenda ari getiringi arengo gento tamaitigo siboni gakero mu chucha ke yaino usibadongo sangamole Nairobi ano mocherororo oya abana bagirire kuri nyumba maite egento gerekere striking igoro ya ebintu bindekera biko bigokorekana kero kubirigereri nabo koranga ebintu ebigonchoreri birikaro maite tuagachire gokoyego mochere uburukaniri chingende gwakana rero Nairobi gaiga montako ego mochere obikiru ne chingende oteba ngatingoli mochere talingende usiba otatwalire chingende mono kora to mochere gitoraje intogora goncheri bire intongonchori bire amwanchu murigele kera chabutugirista kemero ngibire na isano nemo tuatebe gento tuatagete gokora no kokore gento igorukunga morning check tomanya soberete toigure Margaret otebira saberete na anamono otumanyiringa ngakiera bokire gandara iguyo ngakere agototebye semambie ngakibuga kire bwakire buyani ngoto kwanere semambie nyakundi ngayoberete gashie bata horo gashie bona baiganda ujaba na babukire bakoni kinyeni abayikoyo bali kurara okay digo baba tangwa nitambwale okay gina kindu je bagotarira para ebara iyo bochori bosi bumwaga bwijiru bere beronge bere daisano daibere na ande na role na ba na ba kwa na kana se bono ne project ya ruto kai magana ndi bako ete riboti mbono mandiga ndori kurara gashiega yega kwa 24 hours mugusiko igure bano kurugashie uno mungwano mintate bire riboti anyori kurukira ndi semambie nere yu bare gogo turabara babi batatu babirega nobwato okay asante sana wewe riboti yabwatengia yo twagurugashie igure Diana igure watu babito atabaga bara iri bagukwana ade nyigwete kadabangi na bagale gukwana baka bagirete ke mumu wamenyamaza mamu bari gukwana mangi bate banga bagaka bari gukwana mangi bati ninzu to gukwana byabona sana mwancho murigereri kera cyabutukira 22 tigatogenda umutima ku musini Diana yagara tuyarigani toirane to so sensemo yamaya twaramanyira asoberete tuyigure gashie tuyigure county ya Nyamira tokwira na Kisi county ntura ego robot bali chinsemo jya Kajiado ntura igu Nairobi maiga story nturamanya ngakimunga bokire na muko nakoba mogotatebyo mwancho murigeri aigane Soko TV chenguru ku Innocent Onyango nancho mwancho tomurigeri nkorokodea na ndemo na ntokorea na sensemo ya maya
Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyolia ogokwa gose okubonchurelia bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyake busani tulikere timigwete ya 8 6 6 2 obutindino bosomo amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari gusire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togoto segusi ensemo ya Gesonso Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime Betami nigo togo konya abantu bari amuna mariogo yogo tindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna afunzi orenge kwa ende university ongere gutumia maruna mariogo yogo tindi amosariri na yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire yakonywa mariogo yogo tindi na amaru abasari erio twabaretaga abarwali erio bwabo boirane gocha sobugimo Christmas number 06380913 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyole libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyisimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomurobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi.
chitiri steke 33 ase mambe bono mambe mage chinse 12 tigato chakia no roboti rutangania ase byombe bikwegero bwene bwe mwanya bantu na boigo amashirika y'oburendi imeyense byesokire na gukwanira amaiso marore iguru yugo gwateka kwe birengo bye biri bagoteba bye chiburaburu ase byabere bikorekana nani mono mwancho muligereri nigo bagoteba nga ekenege ntekebe bosio bobochori bu mwaka bw'ikirubere 2025 muri kito Linet Nyambane nigekira nta sense meyo nani mono akanyara kaba kagutwarigania roboti rokubwati. Police are not part of goons because goons is actually criminality and we cannot have police officers who are also criminals. Ayuo na manganaye mchirinyaga uyure omonogari bwekyombe ky'abanyanyimbo kya National Police Service ase atebire abanyanyimbo bari bagukigotoka babwate amamocho yogosegeta kiburaburu kya gisiasa nigo bagukia kuimukirigwa egetambukero kerichiko. Where we have them as criminals, then they'll be dealt as such. Remember that even in organizations, we have challenges. We still have a few people in whatever organization. We'll have some rotten apples in there, but they are going to be dealt with as rotten apples. So to answer your question, that's a matter that has been mandated, that has been given to a specific team so that we can have answers. We can get solutions to this as we move forward. Chinga kiechecho omonyakerogo bwekyombe kya ICJ Christine Alai orokirie obwoba bwae buna chiburaburu echo nigo kirachikwirera kwenekigwa chiburaburu chinene kya gisiasa ase obochori borebosio. We're acknowledging that the problem of political goonism is not new. We have seen the trends from the past. And in fact, the most recent past that is very stuck in our memories is the 2007-2008 post-election violence. If you look at the trends and patterns that preceded 2007-2008 post-election violence, they looked just like this. It was really society being exposed to criminal gangs and elements, some of them in the form and shape of ethnic militia, Mungiki, Sungu, Baghdad boys. There was a proliferation of these criminal gangs across the country. And post-election violence then became possible because the political elites that had put together these criminal gangs were able to activate them for their political interests. Elections is not an activity on election day. There has to be an ecosystem that promotes participation, right? So at every level, we're analyzing how is registration looking like? Is there inclusive participation of all Kenyans, right? But most critically, what are potential hotspots for violence? Abaraya buo batebire chinkwana nigo chigenderete erikwenekia obochori nguchaboreko babo bwene nubwasioku na boigo omorembe. We're very keen on ensuring that there's a strong electoral dispute mechanism. We have done capacity building for the judicial body committee that works on elections. We'll continue to do that as we monitor together with our partners. So what we have done as an authority is number one has been to monitor public engagements, including the by-elections, and from there we have been able to identify areas that we think the police can implement so that can improve in terms of addressing the issue of goonism. And one of our reports has specifically centered on that. So in terms of what we do is we have recommended more intelligence-led kind of policing. Also, we have recommended strengthening of community policing to support the police. As I'm saying, is in the Constitution. That is why we have duty bearers in the room. You can imagine what kind of chaotic society it would be if each of us wakes up with our monitoring reports and calls out the responsible actors. But it doesn't mean we're not monitoring. CRIPS has just spoken to their report. They've been analyzing and they have data that speaks to the violence. We had civil society actors, monitors of civil society actors on the ground in Olkalau. They have
names, they have reports. But where does the responsibility lie? Koripoteria Ensoko TV, erietariane Linet Nyambane. Manjito murigeria tugusuka mutwe nigo mukarani wechae na bigo madereva bwigari ya Gyanchore baire twe wekase getaseni ky'abanyanyimbo Kenyamira n'abali bechae kuri roboti maigo yokonyerekana koba haroro bugwanchwa Chikiro enogo nugutaisano na ibere 0.7 kg manjito murigeria asegunia yamo yechae maiga yoyo kuri kiro ky'abaseneta account yeyo ke Jeremiah Migosi 40 eratiria echingaki abakarani abo balenge kolenge chaya setundubali yabo mondo nonya nigo abalimi nigo bagendete ko kurenga echaya yabo maiga yeratirie yo kolentwa asetundubali na kurigeria chikiro cyabo bona chikonyara chigosungwa na gusungurwa. Liberera litindi nigo lyabwatanse ase tundubari yabo mondo yoko pimera inse factory ya Gyanchore mega yomukarani naboigo montereba koseriwa gotiga korenga echae mega yokurie krokyo boseneta se county ya Nyamira moske Jeremiah Migosi gochanera tiriae ase banyoranga nigo yabwate etobauti echikiro enoti nugutaisano na ibere genta bakarani abo basinywa kwerera ngangai chikire cyo chikogenda eyo 9.1 Venga, ¿qué? I got 0.7 difference of 0.7. No, the kilo is sad. Kero tu acha kete kwetana na bona sisi la beira bereo. Ngonyo kuchenje bare ngonyo kusukature. Nduri kubarwanise kintora barwani boninga. Taibo. But into target ko lero umuremi oyiberu ekiro no ene yemo. Taibo. Digo, lero aga difference asante at least tu atemirenga aga difference karega naga sinioni. Konye ekere binde bitare ngororo. Angaga echikiro buneje kwa uchikiro isana. Asa barimi bali babwato borobo nene nigo babetereria ase bana ali omukarani nabo igo montereba bwegari eyo ya matoriti so abaira goika ase getuo ky'abanyanyimbo kya Nyamira ase barika oropoti bene. Nonya nigori beraliti indi nigori abwata segetuo ekyo ky'abanyimbo kya Nyamira ekero chinsemo ibere chyomerana na kwanga kuiwana na kubwataka no gotabaroro babaria bakorenga echae inse yegetabo kya Weights and Measures Authority abo bataikirana erio korenga chinseme chibere asia betelio botinari bwe getaseni ekyo gotigarane chiratirie chibere erio korigereria ngaki barachi gosonsora engwane yuo ebe sefu sira mocho mata no mweshi. Mata wewe ndio watambane. Yes, mkubwa. Anasema tuko na hapa Migosi. Anasema atiri chukuliwe. Wakulima si Migosi. Si Migosi. Ni wakulima. Wakulima. Nyonigo e factory ya Gyanchore ya bwatoke gari ngao sechinsa ya mugaso ya chakorenge chae hasabarimi konyora baria baturbanirwa konyora batararenge chae yabo. Steven Nyarikie Mbonde, Ensoko TV, tundubari ya Bomondo, West Mogrango, county ya Nyamira. Onene bwe wizara yechisemi chense
okurugwa John Ololutua nigo abolire aborokiwa gokoromukia ase esomo yabo ase boigo abanekeria bari muna nigo barache kubwatia chire chiria muraibwense anyal tukaba gakoria chingaki arikoba gakuba merana barabwa ase nyumba yoborai manchu murigiriri niga yakwane tayari tukurigoro ekera aikira netaso kuiguru wa wekera sekemo ime semo ye bunge ya nyali bali masabo muri kitu Bethel Machini nikira netaso orogonguru na gotorosa robotri kubwati Omobiso manene ase wizara ya chisemi cha insemensi ya Kenya Dr. John Ololutua nigolchikurerero asiri bagari ya mwaziri bwe chisemi Julius Migosi Ogamba aigora bene birasi biye byekerera siskuru ya boroso ya Emma Chitago meye ward ya Ichuni mgenya bali masabe county ya Kisii asingwa naye nigoro Ololutua amwakire mbyo muskema nduku asobwaga chobo konya gukinie birengo bye chisemi nsemeyo. Leo hii tumekuja kwa miradi ya kasi ya elimu na tumekuja kuzindua tuition block pamoja na library. Wacha nianze kwa kupongeza Mheshimiwa Daniel Mandugu kwa sababu nimeona ameweka pesa za CDF ya kutosha na amekuwa na strategy ama mpango ambaye ni kamilifu kuhakikisha kwamba anaweka pesa nyingi kidogo kwa shule ili ajenge kile kinaonekana. Ase abori aborokiwa gokora omokia sama somabo. Jukumu lenu la watoto ni kuweza kusoma kwa bidii na muweke nguvu yote ili msonge mbele. Tumekubaliana hiyo? Hebu nione watoto tumekubaliana? Basi Ololutua nigo chinga kichibo igo abekire tene nimero biri ya magandre ya serikali rachiko ikirania sichukuru cha Gusii. Ni infrastructure funds ambaye for the last 4 years eneo hili la Kisii tumeshapeana over 352 million. Tuko na solars ambaye tutaleta kwa mashule na mashule 138 itafaidika katika eneo hili la Kisii. Tuko pia na laboratories ambaye tumepanga kupeana na zaidi ya shule 22 pia watapata katika eneo hili. Na tuko na digital literacy program ambaye tutakuwa na digital devices tutakuwa na digital boards pamoja na tablets na shule 332 katika eneo hili la Kisii zitafaidika. Ensemo yobo tenebwa natboigo niko bwaganire serikali gwikiranya magani aya balirete irachinga gibacheta setwara imeye nyumba yoborai yense. We are going to have promotions, and remember we talked about the promotions with the government, particularly the president when the state house, and he committed himself to make sure that the budget gives 2 billion for the same, and Parliament has done so. We are only requesting the TSC through you to ensure that the 50,000 teachers are promoted, because that is the commitment that was made by His Excellency the President. Moska janda sichinse mecho niganya kobaga kwene kinganigo moska matiangi ara haliganirwa soko batise serikali asogo tiwaisiko aseromberia yokuameria serikali. Tunaona wapinzani wameshachagua candidate wao kwa boardroom, wamekubaliana, wamesema candidate wao ambaye atasimama against William Ruto anaitwa Kalonzo Musyoka. That is what they have done. And I want to send a message to my brother Dr. Fred Matiang'i. Tulikuwa na wewe jana, juzi tulikuwa pamoja. Hawa wapinzani wameshachagua candidate wao ambaye ni Kalonzo Musyoka. Wewe ni mtoto wetu, wewe ni ndugu yetu. You are our brother, you are one of us. We want you uje na hawa viongozi wengine wa Kisii tumunge Rais William Ruto mkono ili tusonge mbele. Kwa ripoti ya Ensoko TV Bethel Machini. Manjito Mulgeria tukusikana wikase county ya Mira niga baskalia bali bagokonye county yo hasobokoreri huna enforcement officers bachire konyora amaigerio a parliamentary imeyo muchiro ndiani igorobuna bagokinyo bakoreri bwabo se county yeyo ya Nyamira.
Nentunde ya kabere nainde umurubiri yobo gutuma abo bisa 50 be enforcement officer be county ya Nyamira gokorekana abo igoro no murubiri boiko olengete gutinya bokoreri bwabo bisaba eli bakore mirimo yabo ye county ya Nyamira bonebwenete Daktari Masimora Mutanya no chief officer se department eli teneta bakore mirimo ase county ya Nyamira Mitinyebere ya elire ntwairite abande 50 bakaira na bale buya kegima ase obokori emirimo bwabo no nyankiro muntu nabagogete ne training yeye ekiagere training igiye guchenchi omuntu tariko babuna renge gago chenchi uchichakaro mungao ubuya bwabo bwarorekana so go correct ebango rero bakogenda mbali kubeka muko bagocha ebengi bako ensure ebango yachira segwerete kogenda naende orderliness koso buya ase mikutano yaito no bali bagotobanga kweli so n'abantu bakogenda training baira ne bali buya egati yabaskale bale banyoreri bagali okogenda maigerio ayo arengete koiro mutinyo yo mokuru bono nigo baorokirio mogokobo naende bale no kwegena buna mutwe ya maigerio ayo nigo bagoche koira na bamaeta mange igoro yemeremo yabo abwaseberaniri buyo mugafana bwe county Nyamira umuske amosinyeribo asokogendera koliga kobamenta obumanyi asa marieta nkuru kwa Bill Hashem oyo mogwa bakoriga ase county ya Nyamira twagokira sengencho ye county yaitu ya Nyamira umurayi yaitu governor Amos Nyaribo onyara kobaga kobeka ensemo eketenge keiga irinde togendera konyora mafundisho neka tokogenda asa megiri ayega nigatugusabanga Nyasaye ara kobaga gotorenda na ndanyara kobaga gotoira nibuya tore no gosemerio konene nge county yaitu nechigonchoreria buya mono gwetani buna yabeira asa matukama ega sengencho ya megiri ayega ncha samarieta gonkuru kwa Charles Maranga compliance officer Nyamira County ndagete kuiraniria serikali ya Nyamira County ngambia mono sana aso kuira wafanyikazi training banyora mafundisha maya elinde bakole chigasi cyabo kurengana nebo manyi buli bairwe asa mafundisho nabonda ite gukora ngote yabanga serikali ito support so that tokolega siito kurengana mafunzo atochi kwaewa egati yabaskali bale banyorta maigeria sentunde yeli tangani nigo baereira matunda bagendete korora ekero bakore mirimo yabo bunaba enforcement officers ase county ya Nyamira Douglas Kewaro Obenga Indomo enforcement officer Nyamira County muna diri kwa ntaranda rundiani na what experience lakini mwana na rundiani na bombo experience na nege ase ane kerengo kora kerembangire se ase ongo kora kapsa kawaida kamiri asa Marieta nkoro kulinet Nyarinda Ocharo enforcement officer Nyamira County niko inde Nyamira South enforcement ntutu arenge first lot tu achieta ororo training nengi ya exercise tukege liguchi exercise chinyinge aselo ndiani ebintombiro tu asometigu bya paramilitary ali na toko ando nonyere our clients in the county na toko korega sim na toko korenda chi centries office of the governor chi office chi waziri ne chi chiefs ntu oroga tigu na toko korenda ento bate experience yeso na barabuto ko batakirama ya bande na baraba tuare knowledge yeyo na litoko babange tonyare gushirikiana pamoja abisiye mugafana na bagerie kurigiria mangana aringe taba kuri mirimo ase county Nyamira nigo bono bali no kwegena buna wetera maigirio buna aya eyenere nchere ya moyo ukinyo bokoriri go cyase birenge binene abwase banchiraniro kogandoko asekera chingaki mugabano ito gatoete ribaga togende na bara ontebi obaganiribi amaya una bakogenda go train umutinyo mugima obaganiria amaya ne family cyabo and igarigere looking forward kogenda kuboya kitariki kiande keraba cyo go pass out toirane nabaro wegere togendera gukorera abantu banyamire mirememia as a public service management une department ne director Jones Chiraroro twabaganiria amaya ekero bakogenda bagende buya ba train buya naende ngende kuboyi once 50 Vincent Monda Nsoko TV. Kwigure uyu noroboti rwaye Vincent Mondo mwanchumuligeri igoro ya abo sabu uburendi bakoruku abaskali be county wateba una banyorire amaigelio na nemono barule londiani bateba bana musiki bagatebire nka twachiete asakuru kwa Kongo twirani tumanyete bintu buna bigokorekana kurende bono ekerana barubachire nigo bagoteba nga bamanyire nga ningikirike bwenete koba yakorekana togende busi irumbe yejeshi ya abali abakoba bakumubwatia
Oske Fred Matiang'i bosi bagatangi kiumbegia agenda 27 ni gogia kolire gosigia kolete etaro yo gutarire mechi imeye county ya Nyamira na kubolia mugusigo cha subwamo elio kumusira Mheshimiwa Fred Matiang'i bosio obochori bu mwaka w'ikirubere 2022 gati yechinsemo babete bagutarira nensemo ya Mosobeti bagaika ensemo ya Keroka na nigo babete bakoragwa no yokurie kirugo kyo governor kuru ase county ya Nyamira okurunga Duke Ombagi. Erombe yu ekorariria omoske Dr. Fred Okengo Matiang'i chikora choborai bwense nigo yonjokananire hase mechi ase county ya Nyamira na kwendera kumwakire koko ase taro ya chakera ase ensemo ya Kemera goika ase omochi okebirigo Mosobeti nabo igokora Keroka nigo yarekorawa no morai wa agenda 27 omoske Duke Ombagi. Bagukwanekere kyo nigo wamochirie omurai gwe chama ya DCP Moskeri Gati Gashawa asekeria bagotebanga nigabeire gakonengeta omugusi. Mimi nataka kusema hii mambo imufikie Wamunyoro. Wamunyoro wanasema ati hatuna kura. Kwani hii ni miti? Hizi ni miti? Mukisii ako kila sehemu ya nchi. Ukienda Marekani kuna Mkisii, ukienda Turkana kuna Mkisii. Hata hivyo tunampatia kijana wetu mtapakazi anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Bagukwanekere kyo nigo boigo basabire nganere buya bamenye bagusigo chamo na gutwara riogie rimo riogosira omurai oyomo. Ase amangana atungetie county nigo Moske Duke Ombagi omosae oyoraririe ganga yokoboria kero kyobogabana asomwa ko 2027 agendere ko momochia omugabana orabisi Moskamos Nyaribo hanene mono asa magendero safari imeanza. Esa hii ilikuwa nyanzi. Engwana boigo yogotarikwa kwa basaya bange ase county ya Nyamira nigo boigo yabe kwa bosio. Stephen Nyarikembonde Ensoko TV Nyamira. Wanjito murigeria tuguska mutwe ase ewodi aiga bao kwande goro manjito murigeria gusaba kwabira aba mibi kinyoro gya Kisumu kodogo kya konge wodi ya bukira bunge anotu mugirango meyamira witirege karo ya bunge la mwananchi nigo boso kirina gusaba abarai babo banyari bagwikirania magendero asumwa koyo yo mutwe tetarasoa obochori bumako ocho Watu baki mundogo na wakwa ni mbiyamore? Ya mori buya. Mbiyamore? Mbiyamore? Mori buya. Mori buya senga mwari nuwa magendero taibo? Bono ga etore Kisumu ndogo igatoka Gekonge sub location Bukira ward. Etu achira abuna bunge la mwananchi kurigereria egasieria bari bagete chikura barete korerwa batara korerwa. Ngwasira no MCA Chori Mbongi.
Joel Ombongi na nyarete ko bagagusirwa sana. Mwamuzirete. Agasirwa na bagangina abagaka na abasai. Mpaka akaira chikura. Una irete chikura akaenda komenya migori. Mwanya komorora. Abangina ba minto mbiyamore. Mbiyamore nainde. Nkimorote gato sumbwete. Nkimorote gato sumbwete. Muagata chikura. Muagata chikura. Muagarate. Kiana koirana. Ngaitua muagata chikura. Tali rocha. Agacha gatoe bereria. No ana abana baitomba bwatienjera. Mbora tokorwa na roje na abana. Mbora tokorwa na roje na abana. Abangina kura. Abangina kura. Kura bakongu tuachanda kile. Usenwa rueta tokaba jamba mojumbe nyamoko chikura. Mukacha Ombongi chikura. Umugavana toka mwanya libo chikura. Mukao muswadi kurujo ndokoro. Mwana kamorora. Joel Ombongi mwamaralira. Ononda temba tabira yaro kata tabania kena sikiri. Takuwa kura ni yaki yako. Kisumundogo tuachane kile matuka mange. Estimero mubiro yabe kwe rastimali ekagenda muino. Kekonge ekaita rogoro ekatenga kisumundogo. Anduru kana gosengai. Ende si omwe mpio mojumbe. Abantu ba Kisumundogo mu apply stima. Mwanya wa apply stima. Aya bone stima mu apply te. Abantu mbaru maega kyo manga baga apply maega banguze irwe stima. Kisumundogo stima teyo. Kai ngi mu apply chibasino kai chiachiete. Bone toko bol Joash Nyamoko. This is the last mile connectivity. Stima kero monta bwana toko tuare stima. Hiyo ni haki yetu. Bona achache ga Kisumundogo amanya bantu barenga batakere ko stima baichorie stima nyuma chikura chitarasoa. Diana ukorokwa. Diana ukorokwa ndegwete bura bakubura. Twakorete gete baita bai. Wachumurigeli no mwali otiga toigwe chinkwana chabarai baria bakurwa ase kiama kia ODM no bego no muraibwense okorae semeli ya Kenya Kwanza na no mane kiama kia UDA buna baumiranete ase semeli ya Naivasha samobogani oyemo na nemono bakaba bagokwanira iguru yogocha asobwamo. We must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. The alternative, I shudder, because a group of people who have no plan, no agenda, no policy, no vision, is too dangerous for Kenya. Hii broad-based Mheshimiwa Rais imetusaidia sana, imeturahisishia kazi ya siasa na hata kazi ya kukusaidia kuendesha serikali ambayo unaongoza. Kwa hivyo I think I'll be in order kusema ya kwamba hii broad-based ni fire sana. Ni fire si fire. Ni power si power. Ni fire na power kwa sababu tuko na power man in the house. We are now tied together. We are with an umbilical cord, and this umbilical cord should be nursed, and we must urge that let us be straightforward. If you have any issue that you want to raise, please raise it honestly. But don't be a fence sitter, because we say in Kijaluo we say, if you face the lake, face it squarely, because if you face it squarely, it is. Wanchumulili aseke busito gataba chaveire sayemo nechiteka isatase babia bodo. Dada, if you face the lake, face it squarely. Mugaka Oburu Odinga okwanire
na ndamono ntuchikoba tugutwara chinga kimwancho mulige turigererio okubwaterano ko wa UDA na ODM ngaki gochikoba gokoba na bono iga uisekoba gukurigereria andonsi mwancho mulige semambia bono nigo bagendete koba bagukwanera iguru ye chikiri chitigarete togenda bochorio bonene na egatie bimanyiriro byokoro kingo bochori ngange bure nuko bwaterano ko wikiama kya ODM nabo igone kiama kya UDA Diana kwikira muntu kubutura gaide twara sangire innocent twari murigereria twari mwancho murigereria togenda so mutumo kumusini tokwirana toso sensemo ye kigazeti Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba ito 0788666662. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tuponesegi ekerwe kirensinyo ogosemelia nkoro One Fit Health Center ni ntomwali bomuchando egetabia ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete netalie ya One Fit enyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asomucho karatila asinya gitari ya World Fit nerenya gitari entangani ase East Africa ngima asitogo kolege ntegekoro kunga blending of medicine yani ngege sinya gitari ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaire
Tuatumia njire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ndi tuatumia ndikunga international herbal medicine. Asinya itali yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobwate mwekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa malyogo. Anya kwa buli wa marembanisha ndwari chinko ngubuno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid igati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyakantab na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti Omuchobo Songo. Gose tuakirisimi asi number 0722245763. Ekari igakurwaria maroira ari complicated, abaroira bagocha barwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo, muroira akwenda ukura matukato, lakini ekero bakwira na riyo wachakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya haba bwenete. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sura krobulimi obuyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomuro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomoguse. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na iboletwe unango tebiwa ndabona ibolu tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngondifero po umoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumuguse. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way.
tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganite betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulenge talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megerio chisemi nobosemia egrio obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaja konyana eyini simbegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bircha muragoba weka chinsa isato asomoro biro oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro buri minobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Obugima n'orugendo rubwatamange amaya n'amabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba kuyaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka gondiferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Chitri stai kai komi na isana isato maiga yense yamo
asema mbia bono nande tokogenda sensemo ye chigazeti elitonyara kabato kuligereria ninki kere ase chigazeti asema mbia bono asokobako kwane igombate gazeti ya The Standard nero ngo chikobango gotebinga ninki keroro kulinde egentondo chegaiga asema mbia bono no mubaroko bakugukwanira ntaragenda busyo Diana korata tebye gazeti ubwate asema mbia bono Manjito murigeria gazeti mbata soko kwane ni gazeti ya Daily Nation negentio kwanena no kumera na wiki ya makia ODM kia makia UDA nimegano yindiri gaigango chikunyara kingo sanga nae nere yo Manjito murigeria chwea ngakibwakira tongo mochochi ngakiogendere wiki yawe yachakire rero yeah, chwea on Tuesday oche yacha nyara uchaka Monday. I have never seen an honest man obwato boldness ni gudure kabisa kabisa uragaliwa excuse ya innocent goromanyete na atakire ko batimbetia agumubuli wiki ya chakire gakiogenderete biyangenderete happy new week wiki ya chakite Sunday te wata ya chakire Sunday ngalikuwa happy new year woni getorochi Wednesday amatuko bi Wednesday ya butokire bono kwa manyanga ya butokire wiki ya butokete I want swata chiri chuma inateyo okay muligereri namaete bonsi pibarenga marieta kwa twabatebire kwa batebire kyomuruko twa yanguruko chwea itebatia mokonyiria kandi chwea liogayo Diana ngonyira nabwate issues da sebabia bono gazeti kibwato koro kyomuligereri gazeti mbwate ne ya The Star okay biyamono sana mwancho muligereri chwea nerega bwate gazeti ya The Star tigatora chaka na mangana mamwamwale sechi gazeti ya semambia bono kera to kuligereria se gazeti ya The Daily Nation nigo bagokwana oyonere omo osanyoye umuraibwense nigo bakabagokwanira mwancho muligereri no mokoliye biasara gunga chivayo kurwa ase gazeti ya Daily Nation yochikobago kumanyigwa na boigo mwanchu muri ngo kwana baligoro yo ekyama kya UDA na ODM na bono byanyara ko babiko igwana nande batebire ngana lazima tobwe obochori bole bosyo tali enkwana ya no mwanchu muri kurendera muraibwe enseli tukuligoro ekerarenke senseme yo ya Naivasha aiga se gazeti ya The Standard yasema mbia bono ngo kwana baligoro yo mubaro nigo bateba game of numbers ekerabago kwanira igoro ya abakenya buna beli giti se chikura na se chikura buna chigotoka na boko nyara kabago kuligera likole nego chinde kabango okonya kurwa se gazeti ya The Standard kuligera yasema mbia bono togenda sese gazeti ya Taifa Leo kibago kwa na gaigangiri watanga lazima tushinde ububui kuikatobonyore boigo choya mbaorogeti gaiga ebicha ekorokia igoro yabakagirwa bali bako botebekana ba muiteto umunyagitali uri guna Dr. Victoria Mutiso baigeti kubosiwe kegambiro nengana twaroche mobsa ODCI Mohamed Amin abetega kwa naso bwagale na umonchu muligeri no babegete gabwo ase gazeti ya Taifa Leo togende egazeti ya The Star semambia bono ichwe yabwata soko bako kwaye nigego kwaneregoro ya Hustler Fund go sichibestiri kiganje kiriya chagetugia Hustler Fund mwancho mulini watabanga bono iga nigo Kenya rako bagego kabesa go chia saba Kenya gwetani chi milioni ya 25 na anono mwancho muli watabanga nigo yanyara ko bageko genda sekerego kiguru esegeka kemya kene nabo nyara ko ba ko wesomera eliyo manyanga chibese cyo ngakichya nyara ko ba chikurwe go chia saba Kenya na gwikira umubaro bwa abakenya ubabere chi milioni ya 25 togende ase gazeti ya The People Daily nigebegete bichagaiga ndoche yo muraibwense nabo igone begete bichaya baraibali bakwamerera yo muraibwense gati yabo ni doje JB Muturi Dr. Fred Matiang'i ni ndoche bicha ya Kalonzo Musyoka ni ndoche Edwin Sifuna ni ndoche Eugene Wamalwa ni ndoche Martha Karua nabo igongara Rig Rigathi bakwana nga igoro yobwamo ekera bauchiko babagoche liwanyara ko bakoranga banyara ko bakomubwa umuraibwense kulendo manyanga litukuligoro nigatebetenga inche obubui ninche mbwate chwekero kuligereria sebiche erase egazeti ya The People Daily nigo emobege tumuraibwense as the man of the moment eru ikaranste sekirogo
lakini se kuligera bate abachibicha nchibugate message bachakire kwa babako bekobo cha SMS iguru na aiga igamba begete ndoche abarai bale abasacha barakurukunga batano nomo numuswati oyo mugurukunga madhakarua ekera bako babako gosolio bache bwabo kiro umuntu bunagendete ko bagakubusukia ti ndarigerite people daily but timati go somoga no ino kuya kano yolete star page ya sita asba oteva gochora e flag bearer kuru opposition echebe gitiro ego komsana go se a test elinga onye bamba gochicha amo baiwanane bachora abantu kumurusi Ruto era vegasi en Congo segetiro mbabalete presidential candidates abo balego chakara the former deputy president the former vice president Kalonzo Musyoka akina Matiang'i akina Wamalwa grupo yansi pia Madhakarua that onye baguchi kobangamba mbabwate kerenga gyo kumurusi Ruto Bogambi oyo robona the man of the moment yero mate ga karanste kru kiri netam ya kabere arachuko koligia onye mbagu chiko kole kwerende era ache babere ga sian kongu sana kumurusi kru gekyo manchumuligeli ase gazeti yina buwe somera onyara koba gokoranga ningikili bakaba bagokwanira anamono iguru yomurai bwense togende ase gazeti ya Business Daily asema biabonongo kwa nabaligoro ya Dangote nagende takabaga koligia shilingi trillion ya menu gutainye elianyara kabaka kwagacha refinery sensemelia ya Lamu asoro nguru ruenyancha elia ya coast mwanchumuli ngote abalenga kibachi kaba bakoranga onyara kabaga konyora makabeso 1.45 trillion for Lamu Oil Refinery mwanchumuligeli nagibaga bagukwanira higabu nagaigo mwanchumuligeli onyara kwa bale goteba ngaki chinsemo chiri chiguru nga cyber caves to give state users names and computer logs mwanchumuligeli nabokonyara kwa kogwesomera na kuligelinga ninki bakaba bagukwana tigatogende ase gazeti ya Uganda ekurunga Daily Monitor asbagu kwananga ki abanyanyimbo bagendereire obotuki bwabo na kumanyanga ki omwaki omupira bosomo gosoli oyo nyara ko bakago itwa sense ya Buganda nige otebekana chweya na Diana nga omogosoli oyomo oyo okogosoli ya ase ligi ya Buganda niganyara ko bakago saganwa nabantu banyarite ko babakumubitereria no mwali bakanyara ko bakomuita asba mulite simiyaye na nigo bono mwanchumuligeli bagatebekana banyarite ko babago ikigwa bosio bwekegambero kia Buganda itukuliegoro insecurity Kenya Uganda na bekwamba korolekana ng'abasaye bachakire ko bako rorekana gukora ibikoru byo sagani insecurity everywhere innocent lakini there is something in ndate ya basaye mate robbery yoto konyoruka robbery with violence na siabo mada ne chikes chiri chibwate penalty embe na bogo sibu life sentence go so sibu ongentwe neli Kenya nireta nzake chikandri njira buna chaino tabe spared wono endo kire fani nkelinga onde bwenzi go plan go kora robbery with violence go se enjereju nini kaba involved in matter 99% to you can't get away wasomire naroro mugano inande korasi gete story yeyo munyagitari hili oitetu Victoria Mutiso baka chiboda boda chiri chiabogole tiaba baka chigu execute a plan babekire biara to we timorero gekogera no ni simi yaoyoka nkor kiera at that particular time ngai kwari ngai
kwa kalipe kwende wa tenine kolende eto kenga eno muntu taxi na okora boda abantu na baraje baye gari yago se pikipiki bagotebi tuira sigete tuira no ndara jambiri kose tuira nyamataro aye because ya waso kochikoligi tomanyeti karugwa bairire baende bakolege ndo bairane namba yamo ni usiera feru abantu abanguligi kubale number 2 no ne chibicha cyabo ko CCTV cyabekirwe ekwerende o mtandao the best thing yo gwanera tako karabuye Rusia se ekesi eke no ko enda office ya DCI ngora o report ya tabo maene nje na renge stage ya sigete na abugoli omuntu orenge igana na muira sigete ove state witness na ndo protected ne serikali but kogo kiranga nje ne biashara ngokora bya kwerende taxi na kwerende you are a murder associate yo kwenyora asaba kwa planeti yake tota hiyo lakini okabakonya gojigoikerania goita gose kuiba okay mwancho muligele kera chetre chitaka 29 kana twendete kwa bato kuligeria ase gazeti toka dese gazeti ya The Citizen yese mambia bono kwa nabale igoro ya ICD growth leaves dust track in traffic mwancho mulilingo kwa nabale igoro yegetange kireli nabo igo inland port asense meyi ya Tanzania aswagata bachitrera bono nigo chigendete kwa bachigo ichorana asebara nabo nyara kwa bakuwe somera na korangi kiroro nabo igekera chwe ya beriga gukwanere igoro yobo itubwa bere bokorekano umanyengu mwancho muligeli ekina kyo omoteli ochete nkumuri kunga Tupac boniganigo kya beire asike kambiro ego itani gikakimya ke 30 na namono mwancho muligereri abakagirwa nigo bagendete ko bako gendete ko bagoganye enachi yabenyara ko bakekuruwe kurende tiganchake ne gazeti ya The Daily Nation eyudaya nabwata soko boko anyara ko bagatotebinga ningi kilikero rasimambia bono Manjito mugeria kwera na gazeti ya The Daily Nation magano monene nigo kwanera igori kyama kya ODM ni kyama kya UDA ubanyati bagutwara igikaro ritsko ryegoro hasisemo cha Naivasha agent kirimo Raibensa ukwanera ne must win aho tibanga wikabanyare bakubwa ochori bo mwaka ogocha no mugano ra page ya 5 nemo no begete abarayiga gwasaba guteba wetania abagavana Manjito mugeria emerongevere naboigo abakonyi babo deputy governors banyati bawikirana ase okumera nuko nabega abasenete 45 nomo naboigo tokumanyibwanga 250 members of parliament Manjito muligiria buritswe rigoro asomura ibensa tebrenga oyo noro mubaro munene bwabarayi hanyatega kumera na barabo asokumera no komagu ritswe rigoro na kiri ababoriri no kubwaterana hase kya mekyo kya UDA ne kya makiri kya ODM kwene kyabuna asobo choli bo mwakogocha ngocha bare kocha bunabawi gatebre no nyebabo abare kwali abakwamerya serikali tibabwati vision India sina bayiga agenda nase ali agukwanira nigatebire teribiya banyari bagoswa sobora yekyagera tibakunyara bagokonya ense ya Kenya Manjito muligiria unana gotebire no kumerana kwa matuka 3 bare asisemo kiriya cya Naivasha bagendete gukwana unabagukunyara bakubwaterana egatiye kyama kiri kya ODM ne kyama kiriya kya UDA titaitu kwana mange tigangerera chwera otaraye irana se chwe ntagete toraigwa chinkwana cyabete kigokwanuri tukuligoro no mwishimiwa Oburu Odinga naboigo umurayibwense Dr. William Ruto ekera barenga senseme ya Naivasha asokuigwa noko kwabete koba kugukwanero. And the president has told you that there is a team which is working on policies. Those policies must be clear that it is a combination of the policies of ODM and the policies of Kenya Kwanza order. That must be clear. And then there will be a framework team which will now work on the coalition, which will include sharing of power. The progress so far made is enough to tell our opponents that we are
serious about this. We are not joking. We are going to win the next election by a landslide. As we begin this march to 2027, we do so with something more valuable than rhetoric, a record that can be examined, measured, and judged. And before we account for that record, we acknowledge a simple truth. Whatever progress we have made has been made possible by the collective will of the Kenyan people. Government may formulate policy, parliament may enact laws, and public institutions may implement programs. But it is the people who turn policy into progress and reform into results. Mwanchi muligari kwa igule oyua korukunga Mheshimiwa Daktari William Ruto na boigo murai we kiama kia ODM Oburu Odinga chwe yakero kuligereria okubwatera noko ingigo translate go chiase siasa rebosio ya ODM na UDA maite dichiko ya Kenya Innocent article 138 of the constitution nere go kwaniranga ki ogwenerete ko win elections na mbeyamo kubwa chikura chubura ibwenze nchinga buna kubwa obwe MP gose obogabana gose obwe MCA kekoera babande na bakominyokani buna obwe MCA sometimes ngororanga ekoba more painful na boko bune kureyamo ogende now lichikeli eli abegetwe koene kianga omuntu ogochiko win the presidential elections na itabire na abananji across the board na mbeyemo goika o win more than 25% of the votes cast. So anye chikura chia kole kwerende chia kwa 10 million. To gocha kubwani chikura 1 million yotebe bura Uganda baokora barabuchiri chachi chana chiba babalire bakolire igo bachire. Goika ogwini 25% of the votes chire cast in at least 24 counties. Omanya kwe baranga wakolire kwerende kwa winiri chikura chobora ibyenze nabu goikana endo minyoki ochikanyore threshold deal ya 50 plus 1 ibone eredeki abanda ababwate ngakitokora gekogera onye gento kero umura ibyenze atanje nogo chikominyoka eriran neli number 1 na 2 barutwe geti ego egeti kebenga muigeti threshold ngakimota igeti threshold tonyore 50 plus 1 the constitution te go kwalao te kwala IBC go declare the president number 2 bachiche baligereri in at least 24 counties no bwate chikura 20% of the total votes chire cast gabo bakanyora gente kenkeyo number 1 2 baile niwe kurende eraini ekena kiekoroche the youth leader te vile gabu we must win these elections. Okay. Tigatira ne sencho ndoche nabagene baitu baikire sensemo yakabere studio. Diana igaigango kwa nabale game of numbers nga ichikure chigo chikoba chikorwa echigote bunga nigotubwenete kwa tokobwa obochori bogocha. Useko bagokorigerera igaiga Mount Kenya asobwamo chikure cyababeli geti nigochire chimilioni 4.5 ibere county ya Nairobi gebwate chikure chimilioni 2.4 ibere Eastern Block nigebwate ekura chimilioni ya 1.5 ibere Western Kenya nigebwate chimilioni 2.2 na boigo Northeastern nigatwara chikure milioni ya mo South Rift nigebwate chikura chiribu chimisana isato
na isano rigaiga ngo kwa nabare igoro yensemo ya North Rift bwate chikura chi milioni 2.3 na boigo Nyanza egatwara chikura chi milioni 3.3 na boigo Coast egakoria na ere bwate chikura chi milioni 2.2 kero korigereria Coast Western na North Rift na Nairobi County chonsi pichi bwate chikura gwetani chi milioni 2.2 echi na chichi county chikoba namba isato asobonge bwe chikura korende yetangaine ne kwendense mo ya Mount Kenya uruwa roche Nyanza 3.1 million nga kioro chechwe ya as voting block ye keraba kwa na batabanga kero muraibu nsabwe netako bagakobwa chikura ngabwe netako nyora emeronge 5 komente yemo anyara koba gakoba umubui bwo obo choryo bwo na namono se koba gukorigerera iga ekera Dr. William Ruto anyarta koba gakobwa obo choryo bwo nigo wa anyarta koba gakonyora chikura chikurunga 50 plus 1 sharing around the 7.18 million na Raila Odinga akanyora 6.9 now innocent simple mathematics kwanza chikura ile ngaru seti yo mulima abakuri 3 around 3.5 million 3.5 million chitali kuranke paka kamoya wasiwasi na kioro cha iraneire kurende Nyanza region ateme go chiko kava chikura chiri toratebe literally cha Mount Kenya lakini karabo cha Nyanza gaiga abagusimba bwate chikura cyabo chikuru ku 1.5 million chikura chetu njika 1.5 300,000 na 700,000 1 million chatigere 2.1 chatigere 2.1 kero chatigere 2.1 na ndembo tubwata bamenyi baruetera barugo chingongo kero chikure chichire chatigere 2.1 na bara chinyore gekogera chichirani cheito njirigo chigotwara maremboli ngachitwakere ekura ngiyekogera bakoboli papa kaligie genteke koru 1992 mpaka boni gatana konyora ngakigesa kwegesa nini kero kikego cha wakaraki kikego cha konyora igona bara chitaulinke lakini naende gunto wate problem matega Nyanza ligereri the number of abantu bagosoka waka chikura rogoro mulima nere tangaine na vera ko 85 to 90% nkororo paka abasaya babugoreti babo mugabo aende gwaka chikura monto rusibu nyagitari aende gwaka chikura waeli matega like bono chikura bune chiga Raila Odinga ako 2022 233,000 chikura 233,000 role percentage ye chikura bageta around 68% igonya bakuna na 70% kanga Raila akole kurende so fota turnout nero is a big problem abantu ba Nyanza na Western usegurige lige ntake nage kere factors chirichikogera chikure chinchi gwako abandi okonyora bakunganya ubuna bona Nairobi abantu mbere babwate kura yabo lakini iyo chikenga kiye chikura bono December oende Cabanas tali December ye chikura December ye Christmas oende Cabanas na GM okonyora bakamba babuliti bitanda nibibushu bakoenda so bono enga kiye chikura njire iwata yaba na nero nobo mahene bakoraki bako kali kwenda bako nganya egento kenda na ndeke go chikyale ta photo tano tiavanze kwanya aranga basaya bagulire tu ekenyuwa mbako boka so mangana ya elections ndi nama kongu sana bagara bacholi mwanchumuligiria sechi gazeti chonse karanguligiria page ya kabiri ya gatatu gogenda busie ya kane ya gatano nalimo gatano kabiri mbabugate special baka gwike page ya 10 niko bakoba bagukwanira emirobiri bosio bocholi buli uchiko bagokorekana anamono mubaro bwa bakenya bali bachikoba bako ruanerera gose bachiko bakoligyo borai bwense gento bakoba bagukwanira ngote abarenga anande boigo orogongo rwa Central Kenya na rutanga ina sokolikia bakichikura abayia webwatekana no roboti rulia rwa IBC niko bateba gwetania bakichikura nusu milioni niko belikia
kurwa ase chinsemo cha Central Kenya. Rift Valley ikabwati asibabwate chiri buchimisato igaiga Nairobi ikabwati ase chiri buchimibere ne Western Kenya ikabwati ase chiri buchimibere nabo igo Coast ikabwati ase chiri buchimibere nabo igo Ukambani ekanyara kabage kubwati ase ligeti abaki chikura chiri bu emia yamo na mirongo kyanda na bere nabo igo Luo Nyanza igakori na 190,000 ikero kulige Luo Nyanza asomo barobwo kolikia baki chikura abaya nabo kunyara kabago kulige lichweya kilwa kwa baba kwaniranga kibabete bakwilikia bado Rift Valley bado Central Kenya na nere tanga ina sokolikia bakichukura abaje asababu ate over half a million bali babete bakwilikia bono tuligerelie aswachi kwa bakurwanira chikulechi bagote aba battlegrounds bagote aba Western Kenya sivuna nigabwate ukomanyekana kulia kubwatekana nebyombe bibiri byanyare kwa biko kora igintu ikurukwanga opinion polls bagote batangina 28% Murai Bwenso bwati na 14%, Fred Matiang'i bwati na 12%. Kwa kugenda Lower Eastern Kalonzo nigatangina 58%, Ruto bwati na 15 abande mbayo. Kwa kugenda chi county chinde bachaga tumeka demographics cyo mwaka bwikiri bubere 22 nabo kunyara kwa bagukwigerera na basoma gabo unyara kwa bagokora ranki kiri bakwana boy gongo kwana bari mirobeli ya serikali buna yanyara kwa bagokora emirimo asegeka kiemyaka ene na namona swaka bago kwanera igoro ya kilibago babago tebanga nigo emirobeli emenge yabaga korunse yo Murai Bwense Dr. William Ruto keracho atokwa na bono igana Diana nichiko be factor nene sana so go decide yo choli busia government programs what do you mean what deliver chiribako chakire buna bono health care murobeli health care mangana funding yese chi university school capitation nabo igo housing policy abakenya bachikolire libinte bachiko babaga kora bacholi bulibusi the Kenyans you are talking innocent boniga talibantu ko ngaina ke kokero okobaye mitinye tatu ebere abantu ba experience ri ebinte binge gahiga health care yo kwana nererete te problem education yo kwana nere migete abibuli skogari so otogo chakarata binte ye mitinye tatu ongaine nini so okero mukenya achu wake kura ebinte binabirigereri ngaki byabere bikore gasi oikarigereri ngaki serikali yabere gukore gasi ngaki ya delivery naende ngoyo ogochigoche okay Diana tigangwira ni gazeti ya Daily Nation Manjito Mwagiria tokwira na gazeti ya Daily Nation page ya 5 na kabiri niyo kwanira igoro ya Kalonzo Musyoka na bego Fred Matiang'i asobo choli bumwako gocha aiganige okwanira igoro ya Kalonzo Musyoka buna hari kubwatuka chinkwana chiaye kirarenga sigeta sini kemo asari gukwanira igoro yo bacholi bumwako gocha na bego mni aba raibari bakwamiria serikali beroberete asabetega kuborirwa osenabe willing koba nere omokonyi bwo muraikuru ase erombe yalina mwananchi kolende abagotebanga tena nitirichi bulironge kolende nigatebete mbagendete kubika emerobiryo na kumanya ningora chikwiruke bendera kolende bayigongo kwanira ali gori emerobiryo babegete yakwenekia muna guchibwari ko murusi abisi Omurai Bwense egati yabo no gochora Omurai ururanyarga kwiruke bendera kolende ngukwanira bali bayigo buna chagete Omurai bwaya so mwaka 1983 asatebire orabeire gakoba omukonyi bw'abarai bari kurya oburai kurende sibono nigatebiri ngobeyiregeka asoburai nabono nabwate experience yokoba Omurai Bwense Manchito Muligiria no muganora se page ya 5 kabere okwanira igoro y'abarai bari kurwa United Opposition buna bagendete kubikemiro byabo yokwenekia bunango chora baro Murai ranyarga kwirukia ebendera kulinda se page ya kane gazeti ya Daily Nation okwanirere yomo sacho yomo rure omoncholiria kurukwanga Wicknell Jivayo haiga nigale sipcha no Murai Bwense kerobari ansi nyumba y'oburai nabayigonere ende kerobari ngasichisemo chiria chia Manchito Muligiria kero omwana oye William Samuel Ruto yoro Murai Bwense ari gokorerwa eshereri yae bagotebanga nigabete gakomorundia wika asendege yae 3 kilometers agaba kwanira boigo una omo nchuli yaberega guchemiensi ya Kenya naboigo na mabolio bakobolia ninki gekogera so imiensi ya Kenya ekerabwatiranire no bukurumi negatia manganande kurende kerabole tuwe nigatebete gati bintu biri akocha okora imiensi ya Kenya no kolento boncholia kitenda estima ni bintu bindo Manchito Muligiria kurwa astisemo chiria cha South Africa naboigo nigo tokomanyigwa
nigara korire emirimo yaje no muraibwense ya Zimbabwe naboigo muraibwense ya Uganda, Tanzania nigati yabaraibande abagoteba nigara korire emirimo naborobu asoko bwatuka chitenda naboigo egati yechibesti bagokwanira igo mwanchito muri ensi ya Kenya iratike kunyara gatumeka asare nigo chire 100 million ekibagotebanga n'ekitenda kirigo kiko kikunyara kiko bwatwa nigati ebintu binde ensi ya Kenya ego kikunyara ke okorana birobyo emberemo kagitino senti mugano inolinge gago gore ajivayo ngwaro check clip gewe taso mtandao yakorokya kale egali meno muraiwensira ruri kumurundia no mongino kale magega 3 kilometers right na ndokora okogende no muraibwense ibagotebage ukwana mange wetani biritokora sikibicha chivayo no gati yabali bakurukunga abaunchulelia etaikun babwate elieta nande boigo obere gakorekana ase emeyege menke na boigo no nyene chi program chinginge che serikali lakini go chese family event mate mwana bwo muraibwense kera agosoka nande kero kulikira abantu liuko ko batebinchu abana basani bali bago goteba bali bayimemono sana ise kuligere linonye na sensemo ya siasa mate siasa ekogenda bakenga ligere lya bare ngoro kwaruche Musalia Mudavadi na ubali ngebusi ali babugate nyimbelia ande culture ye gesigisi nebwate koito nebwate ubwansu bwaye kwanse ntubwate casualty ntangani yarabwo irie nyimbo ya chire koite URS studio gaiga chwe data tebinga kibaka genda koito ngakigora abachwe wachira oro na kuruche sechibicha limo ya bakwirende abakalenjin kila bantu babwate style yo kora ebintu byabo but I think the Kalenjin na Kikuyus they are on another level as a traditional marriage lakini na mata istanie injira nirba bakora ibintu byaboro kwana guru Eastern mara bago yegeregetheria baikaransa abanyane benka baikaransa baba bageni kuna korende na ukambani gwini numukuruga ni mukuru wa mwenda mwaruga abanyane bako baba wasokoruge rundia ya dana umate literally noroche ne lina ki squeeze abantu karokwe banga konyoruru bwate nini chipesa onye kwa kogo chikonyoma ukambani manya part of the expenses abantu bali bawe karanza barambura makuru kesa hawuno wiya naye ogocha ne team yao gosemba spati bamino gosoligi catering mo barugere hawuno biya murugerwe wachubuligeri nabogonyara kabako gosoma dakwerorera ngaki omo oyo nchoriri oyo ogonga chivayo abete gakurundiwa no muraibwense nabo igonga kibaka bagokwanera ubwamate bwabo bwabere bakorekana ase gazeti ya The Daily Nation chweye sencha bageni baitu baikira sesemo ya kabere studio nande bante binga nkominyo kabara sigete ntagete turarigereria igoro ye bunge korukunga the National Assembly ne ile special coverage ase ubocholi buri busiaiga egotebe kada umuraibwense nasogeta gatatebinga ebungeye nenkurumi ababunga aba nabakurumi usiubocholi bu mwaka w'ikirubere 2022 abakenya mbachiko abakuligiriri ebungeye na nemono kubwatekanwe n'ibikorwa byabere bigokwaneka yakogera igo yage tukuru ase public photo of no confidence kera abakenya bachetoro ande boy gose kuligiriri no muraibwense nera agacha kaibeka under the bus asogotebanga bukurumi mbura omaite egente ke twa kwanire nande ko kwana tulempaka the last time karata kwenda elections tuwale wanja as Kenyans timaiti ko senenya alikane lakini limo na be generation yera toke it's wrong omo bunge go campaign kago tumia chipesa that is the beginning yechi problem chia ense ya Kenya na mbemo omubungo yabwe ate chiroli ibere eroli yemo ne yokoro sirichiko eroli ya kabere gosegasi ya kabere no kuligereri no go oversight executive ninki baokora
kwa mana konyora kero muntu arenge ko campaign achieta agasaba chironi mwamulire gose milioni ya 50. What do you expect arakore kagoika muino gari gekogera ebintu byonsi pi bikonya kobaga iyo onya abantu abare epo kubuta deputy president ne president na bako motebigenda naende bakoleigo nkie koroche gesinyete gemine tinga kwerende chiabo nchiri nguruye babwate mbali guchi tumeka wiya as a benefit ya Kenya. Ebintu binde kwa igunga chibesa chikonya koba nini borrowing pra bunge terate bweti chibesa chichibe borrowed, lakini because of no mura yuensa tebete mure corrupt muntu etamaeka buye gento kiaye okole kwerende ogenda bunge egasaba payroll ya Kenya police yes up to now yanya koba exposed because batete kumenya payroll y'abantu mbalinga bali kirororo nirenga bakoraki bakwan taxpayers money ngakichitumegete igaiga nki gesinyete what is the difficulty korangelio yonde mwino gali kego sinyaga kwanga moganye buno liyago soka kurupunga iga bekanye lakini story yagenda iga yakole kurende yasinya bono as Kenya ni sitigatorengera ringa kito koreta abantu bunge mwino igali babwato uwezo bwogo chenchi country in fact ebinde yando abanyakolera kero kende ngaruto ngoligere linde from another angle muinari that is a very powerful house. Okay, mwanchu muligere neki kitoko batogo kwa nasema mbia bono nabo yongo chiko batore togo konyo nabageni baito tubwate Mheshimiwa Pius abo twara Mheshimiwa Wilfred nigo bachiko bago tokonya kuligere linga ki chibunge kirachiko bachiko kole mirimo bosi bwa mwaka bw'ikirwere 2022 negati ya mange ari tochiko batogo twara senkwana yo kuligere linga ki county chito turabe togo chiagacha nabo igo se gazeti ya The Standard nebwate special coverage igoro ye county ngakichi abere chiko kolekana ose chiabere chiko kole mirobili yabo so auditor general nabo igo mu budget control abanya rako bagukwana na goteba ngachi county chionsi ipichwe nchikira nitimiro bili yabo buna chiabegete busi bakobeke budget basoma bali gwikira nimero bili yeyo ene bintu to chikoba to koligerelia sema mbya bono mwancho muligerelia senkwana itera chikoba geko babusyo senjo Diana ndo chinga kichaminyokire na nde chiga seti chonsi se koligerelia na monage nto chirwete boniga no koigora abakenye birengera libanyara ka bakoligerelia kyobo choli bo chikoba bakolekana tagetora tatebia umugano uratoka se gazeti ya The Day Nation chwe ya tatebi The Star ninki gukwanira egera tobe tugokora Innocent ndo chicho yatara kwanire gazeti yae aigango tiyo murigeri arigerie gazeti ya The Day Nation page 10 okwanerero manchito murigeri gori chibura buru chigendete kwene kiwa asensemo yime sangikoni ya siasa ibono ya rentro bwo basobo choli mu mwako go chantonya yato gusangana yo mugano yo babigete chinsemo ao batebirenganigo chirendete chibura buru nabo igo chikolento bwoba asobo choli mu mwako go chano mugano na se page ya 10 nabaigo omugano no gukwanira igoro yo munyagitari ori Dr. Mutiso obete kagusire ubuguma bwaye gwitiraso koraswa norase page ya kabere balia babete bakumuita no batigarete ase kirambero manchito muri yabona se bawuchi gutigara asibayegesbo miaka emetienyi amutienyo yo manchito muri yura matuko 5 na 3 kurende mbagendete okorobunengi na kubeka byara bali banyate bagutama mugano yinorase egazeti ya The Day Nation page ya kabiri nkaite Innocent migano ne mengi umurige nabagwe somera gazeti ryanjite mona se gazeti ya The Day Nation negative ganiria menene okay chweya gazeti ya The Star egero tokolera abu gazeti ya The Star ndo jwa ukwanira gaiga MPs reject MCS part of a hefty pension scheme but I buy we pension ni and ndo jwa complain babe exempted from kunachua NSSF lakini aba MP unana nao tabiluboniga power sinchire nyombe yo mwina ba stop it lakini ilingana limwe amuri ngaseti ya The Star nyeli ba tebanga hasora fund ya beire geko suka
another level. Like muna whatever abantu bare registered members ya Sasra Fund abo asenda yo mobo 28 million wagadole mbangete ile ngabana siringi 700 nganywere cha ongo bakira mbya mono tuchiche abantu bali bakonya gukabesa repeat nande bayiradia babekeke ganje kyabo bale 10 million abo asota iyo ubutingiyo abantu bago boro kera lituko chiribu sana chibasa chiko balondi daily milioni 50 chibasa chabere safety tomboli nkaiga kwa ratimaiti 7 billion nga chabere safety abantu bago boro 40% yani 60% bale under 40 go chance nechibasa chabere loan ko se chakabesiru kurwa Hasra Fund ya vete launched Jones Pini go chire 90 billion unenga seti ya testa ya whatever. Okay. Manchu muligeli na rayuale ase chigazeti echo ase mambia bono nabokonyara kabago kwenyora libaga na wasome gazeti lyoganeti onyara kabago kwemanya tigatoikerabwo mwali ochweya ndigerelie ekatuni erese gazeti ya The Standard nigerese page ya 12 asogonyara kabago kuligerelia na koranga ningi kelikeroro nindoche gaiga mungwano yomona ale gaiga okorekano gwaka Wilbaro na ndera ngenya oyechenjiri olikire Vision 2060 nigo yalikire amalika matangani nigo yalenge Hustler Fund amini Hustler Nation mwancho muligereli nabono nigo yalikirwa amalika maya igabana bagonyara kabago kuligereli nakoranga nige chikobake korekano mwancho muligereli ekyo nakyo tochikoba tokuligerelia ase mambia bodo Diana ega katuni ya The Daily Nation Tantedinga nagendete kuyirigege Innocent kagitesa guriye biro nabageni bayikire nabo tokogaenda to nyare tokuba harigani bitwo yare wateba mu gukwanira tochikoba tokuligerelia bosyo bachori banene tuligerelia yaroro nabo igotonyara kaba tokuligerelia ngakichi county chito turabe togochiagacha semambia bana bana nagotebi tochikoba to nomo rayo yomogurunga Wilfred Bosire nabo igontu chikoba tukumirana nere yokurunga Simon sibakoriyo bara Nairobi bonsi goligo naba senator be county ya Nairobi mugate era ngigwana barengo gotigero yonde ya na taipe ngotebre rubamboli niko gotigero yonde sawa chweya wiki yago twale wikingia bono ya chakire ya sakulende naye bayo dera ya chaka ebitina asante sana Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyora ribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyora ribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 obutindi n'obusombasi amate ninkikere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari Bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo panya oro yonde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gocha sobugima obi
Kirishimia namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichibuliyo gukora chingatale icy'obutindu. Obulimira bw'esiro y'obunda bwense kulenge talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyorera libaga lya bene kwaigwa migirio chisemi nobosemya igirio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinsimegete ntairangete maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kile chukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamura goba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomogusi. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera njekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngundi ferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba bona wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro bali yagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara ko batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nera nyara ko bakoigwewa mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda asibali barasa masamba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyara ko bakoigwewa asenchera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bakoigwewa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi ko batoko kora eke korugeito tonyare ko batoko kora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokore libina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare ko batoko koraleria okorali kwanya gosira asenchera ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'umugusi mrena nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya chinchira chito chige koronigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwarero oboroso bw'umugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika
irigukwanira ukweboyia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi Yegoro yeito yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero mwanchumurigeria bwe Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akenerure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gi Nsoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ari aenekiwe ari arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ari aya agendrete ase sector yechisemi eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi chetrista kenda maiga yichinsa ibira semambia bono bunalina agatebia bagane baito baikira se studio hitonyara kabato gutwara chinkwana chokoranga kitogonyara kabato kuligereria ngaki ebintu bigendrete gokorekana imense ya Kenya nemono tuligereria no ne county chito gichigendete ko bachi gokora imirimo yabo nande chinga kimine chigekera to kabato gukwanira nigo ONC ya Kenya bone tigaritio mwaka ya mwachi wiki 50 na ibere 52 weeks bosio bo bacholi bole bosio umwaka buchiru bere 20 na isana ibere tali Kenya yoke chikobage gokora bacholi ense ya South Africa boniga nigetigariti mitinye 5 no megende bosio bo bacholi bonene boigo mwancho murigereri ense ya Nigeria nero nigetigariti geka kimitinye 5 nomo egende kobage gokora obocholi bwabo na boigo ense ya Zambia ngogenda bale obocholi eikiye ramange ale asemambia bono kulende tigandara chaka na uyo mintogurunga Pius Simon no alega igase studio adatebia no musongo by the way ngogenda Beandi bakire mbeya seribaga jasa melida korukunga Pius Mugusu yo Simeon inde Simeon yole ego Pius Mugusu na lili etali yao yes sir Simeon nere tata father yes nage kaunti ya Nairobi genda biere ngoja kusuka tole tunashukuru Mungu asituwekire andende bono mbia mna soko twali bagochaga ratings che county njiringi yango ira no ronte binga kyo chiroche yes kerese date yabage kurigerera ingaki county ino yaberege perform nanje no menye tabona no toriti yare baterange kenda Mr Wilfred ngayikwa bogire abantu bose bayigire Nairobi andogo ikabare maiteni no mukurigerera ingaki togo so county kabisa wanto I think antongo sabare regardless of the ngakimnere nkongo ya economic lakini abantu wa Nairobi they always wake up every morning with hope matatu industry ngakyo yeligereti na environment tole mugakora umugiro mukaba Kenya bagasumbuka sana gaiga then tukabara mwachire mwasoire mwakwane no muraibwense few weeks bali Mombasa. It was so quick. No, it was yarenga bwanga sengencho matene biasara ndutari siasa twarenge ase biasara neto foti na siasa na karatu atene to neta sengencho uwi makonyo gwa congress sana ase biasara intoka biasara na bia para sengencho mabuta kwenda igoro na karatu atema twatene biasara bieto because serikali yangetego to engage initially katokatene bakaba willing batorangeri tantokwane karatu agenda tukanyora kende kera korwe karakera umurai wenza gateba asaikira na kongo okeirigo riya mabuta nzo kumate tukayibona mnato wanto kamatebi eida torna kitutabe auctioned nejibange asinje chilon okay ngakinere weka kwa ekaro kwa bere push the walls
ina investment obegete chibesa cheito so onye serikali eko insensitive tokurigena kutora survive in our business erinde ndo basosiri biasara mwasosiri biasara okay biamara sana na ndebo igo ekera tokoba tugukwanera Mr. Pius Semambia Bono na mangagende ta siasa yense ya Kenya kera tukurigera libono iga ntagetomo director itara tubekera chinkwana ibiri kirabu enkwane tangani niyo mheshimiwa Dr. Buru Odinga ne yumuraigwese Dr. William Ruto bonse n'abanyagitari daktari Buru Odinga na daktari William Ruto kiragenda takontebinga naende takobaga kurigeria ara makobika enkwane ywe tubinyare ko batoko yego kero ku reflect ense ya Kenya bono iga miungano tubugate na bosi wobochori ebyombe binge bya sokire bune igorontwaro JCJ International Criminal Justice ke kwanera igoro yense ya Kenya bina yabikiri manyerera bitali biya bosi wobochori umwaka bukiri 2024 biamono boni igo moraria sokorigereria asenge ke bono twigire yenga muna kerto ujugo ikomwaka sesema ya December okanyora kere family epurupete mate karo kare twale gukina kwale gote una December rito chakoria mandasi December rito chakogenda segete bono ense ya Kenya boniga ase twigire kero montenga mune team riri mupira gwakwa kere team ngokorera masoesi but kabla ntara agenda abu musikinaro koro Evans James Misati oriye chairman ya PPOK asabu musamango chari ngenero gocha charero lakini yote bana minyo kasi kuchikora se aba batete ku join chi party so boni ngi tokoteba obojori obore 2027 tari nganto na gukora obojori obojori to akora miaka mege sana gocha 1963 ngokora toro obojori every after 5 years ngi yakora obore different in this sense kero monda ko musense mayae na andi bado murarora mangana kwanza mboro mate twachakiri bono lire lichagete abantu mbache baike muna bono liba ukwane gesoko na gweni groups are out abantu kero monda kukwana ujama te siasa ero is just normal in everywhere utatigeta bauti yakoba ne linga kia bana siasa bali bagokora siasa iba gukwanira abana inchi ngobwati bare sheria iri babegeta abanyene kwamanya konyoranga oyo ukwanire isiko ye sheria inki abwene tokokorerwa sheria iri erororo ngobwene tokonye implement akarato bati 2022 election sekari ya bichikoba lito abwato musike Uhuru Kenyatta na Ruto bantu bare bataba to goje go ikachukure ekicha mutwa Ruto gose na chasa baibe na kego jakoba abantu mbagwanete chikura nji yage tu abachori bokaba tubatwara serikali ero boni gana nende to gojigochora tutorarigereria kanene nkeringa ayemuno oliyo korigie kerogo nkyo bate yabantu baba yuwa kera chikura ekine kikerekenen alafu abaiga bago chugwa kachikura nkibo bana tukurige liguru asomurai nkyo ko baoneria egero bangusa sensema yao igo ko baoneria ngaki omosani oyone garo mube so nere gukwiro chiko togambera goso ko tutaina ki nje moko ngikero geke ni chiko chuguma chi project kitakere gokorekana chira konya abantu baito asense yetore okay lakini ekero konyora ngo tukobeka matusi nebitina biri na goteba na njinege sakugete umatekero umuntu ayiboire ne right ya Mungu lakini gocha bale barekera bakire chikura nalyo konyora barateba nga etotete konyora identity because okonyora nga nubwete constituency getokora chikura ejire loko ekine go bana kwanja chikura boni gechire loko no gende university kato nge university even now no na gere birugo biri bakachorana abakatana ki okay umwana yotete ko bakasene chairman koraro liri Italia yo mwe eri Italia nga yarwite korwa bama ekoro bareta bali bono ntunga inana ne banga no bochori bwetundu bari asecha ego pimo abakubori ngaki oyo ngotagete gotenane chairman asecha nga kiba no mujiki yarwite baburi gose chai nabwate kerengo kiabwate na understand tina ki togojuko kwana igoro yecha bokongo ake gari tari gocha ngaki eri igoro rikoba na understand it bono keregento kere step in fact kerenga ki chakera ngo chakera nyomba bono kerego cha national mondo magatana ki ngabona mugo kwana no tetekero gogete abantu mbarengo bwate abantu bayino mbarenga muri toba gotaka kurigerera numbers akaro kurigerera numbers you are generally talking about being tribal
Okay, kwa hiyo tuli numbers no chirega do chese chigazeti tigangira na se Mr Wilfred kwa events buna bode gato kwana abale ripe kabisa UDA na ODM baro ba kole coalition usipo bacholi boro mwaka bw'ikirubire 2022 ebirengera byalo ndoche mbia barenge. I think the president it was the largest in terms of elected members, a joint parliamentary group that bakolire egento nkobolia nkorora balenga aba Kenya our majority very excited. Are they happy? When bakolire in those levels na igenda kama watakolire because watatakopa viongozi byokorenda wananchi aseboni yakiabana na bana in office inkiba korire kira gokia wananchi chief promises. I think twabere to kora siasa tariengi yamono yokonelia abantu hope otebunga ingo sobisi ninche nkorega na intu twabere abantu muna togochora abananchi twabere to kora ibintu blindly umuntu agocho koneli hope umuntu no murigeri omenyire myaka yonse amenyire ikire myaka 35 usakorigeri mega yaye inki akorere to the society kire positive get selfish ndokunya akorigeri liyo but asenga that story kraboniga because siasa yabononga getene chetware tofauti yake tofauti in a way that abantu bangainirwe enough abantu baruchi promises chigoika mwanasakara ikresi siasa isiroika another election ochenche goal post osoko batebe nande hope ende eliaba yatentanga ntanyare to konye put into reality osoko change so is good na batenene muna bachire barabachoranire nche obo bwana naki abananchi mbali na barabo na ekarokoliga richisabo na politics mna yabeire most elected leaders 70 upwards they don't get back to parliament so they should be wary as well mbaka watu babwenda utwara wasiwasi nga abanta bonse balega iga ba performing ngwira na bale gusema likorana so ODM is a big brother they got mu baromane sana se ibirgo byama oma ODM yarenga ODM ekara mwaka Raila Odinga linga moyo woni gosa koligerera ODM ne bwate misuko na ndo anyo tokoligerera mangana opinion polls kana mangana ne bwate power boniga ekara yarenga 2022 abanta bonse bali parliament bali bachite na Raila in 2022 currently Raila Odinga tayo na ndo nyore siasa ya Raila Odinga ekakwanyore nomination ya ODM au kuimokia in most areas you get elected ogochorore but boro Raila tayo na lero mnasirete kwa rere musuko ya beire mbaka bakore chipols kwa renga abananchi abange mbayo ase the current ODM maybe bagotara nomo abananchi the voters ono pengine baro mu kwende mbaka tokanye 2027 chikura cha kutumia corona ki ODM use no ODM elieta wanamba na UDA bachibuligeli tigatore guchinkwane chimakwira nase Mr Pius atotebidera se birengeli byakera kuligerelie coalition ye ne chikobage koleto mulindo ibata banga we must win mwanchumuliete tregunki bakwanite litukuligoro. And the president has told you that there is a team which is working on policies. Those policies must be clear that it is a combination of the policies of ODM and the policies of Kenya Kwanza order. That must be clear. And then there will be a framework team which will now work on the coalition, which will include sharing of power. The progress so far made is enough to tell our opponents
that we are damn serious about this. We are not joking. We are going to win the next election by a landslide. As we begin this march to 2027, we do so with something more valuable than rhetoric, a record that can be examined, measured, and judged. And before we account for that record, we acknowledge a simple truth. Whatever progress we have made has been made possible by the collective will of the Kenyan people. Government may formulate policy, parliament may enact laws, and public institutions may implement programs. But it is the people who turn policy into progress and reform into results. Tigagira rwanda sole Mr. Pius. Kwa igure nkwana yo mweli yo muraivu ese tigadara chakira utotara chaka ukwadere gure ya sharing of power. Ibi magani ya Kenya babugate. Ku driver coalition yechekere chikara sanse. Maida ba Kenya naona uba gukwara na ba Kenya. President ro mu Kenya. Again tutobana tego differentiating gari ki agukwana from wijango. Bodi ke kero our late. Raila Odinga arenga moyo. Igale goteba nga serikali ingo korere gabo bengo korere gabo. Kada ba igite bagaja bagikaransa bagakwana barenga gukwana nga how can we make it better? Bagaja no to ajagrete bintu bikuru kuna chiandisheke. Nga sometimes kwa kanyora nga the opposition ni bugate agenda de kokorera ba Kenya ibwikaine the current government. Bagachaka gotabana why are we differing so much? Ngito taokorere gas pamoja. Woni igara ira tayo batira ira na tigeto ODM. ODM yeyiga ene meeting yarenge PGN Tangani abantu abayiga ba UDA na ODM bakumira nege kao kiriyo gotabana ki can we work together? Yes. How do we start it? Munu gweta gotabana policies and implementation. Again take kare kenene na gaiga implementation. Alafu gendo gia kavere who is forming the coalition. Again to gia tatu abana injinga ke bakonye view. Okay. Number 4, we go back to number 1. Politics is about interest. Politics has never been agi ngoso agali nganji kokorera umonte gento. No ikaransi go mwana siasa buyo mu ikaransi umbona kigo jigotokorera. Aho de kwanza nkora ena ngoso yumutu ninjemba korera. That is where tokanyora promises chiu kanjiko korekana. Asinge jago ikali obo monto munga toli uitwa chorede. Coalition is gabano chiko korekana na ne dogitorere more of them coming abago koregere babuga tekerogo montaño rekerogo yo montaño rekerogo amago ikemesa ari tebe na bintu na takerego korera abantu bane na biebi na abana inji abakorore tofauti eserikali na serikali ekorera abana inji tofauti abu no tobwate rift. Okay. No rubibero berete. No rubibero benyedo kwa makoro kwa nyoranga kitu ako chore terende because boni wiwete muna president yakataba. Much can be achieved akara tubugatirana te pamoja ngayani abachumbe bali bari opposition batoke ngambali kuomana nga serikali yetera akora ige yakorerega ODM bago jamo batenga na nukonye nguoma mure gento geto tarakora bija. How do we go about it? Na bakonyora bintu bibiri bitatu byakoriru within a certain time agara bana inji ba benefit lakini abana inji iswari ndio kwa bodinanga kibakorirora. Umayete karaba na inji bakurigiria serikali batebe kingi atebe tugunkera ba kingi atebe tugunkera ba gosege koba as a pace engao eteli mendo mwana inji serikali mate ko kole binto by style and by nature. Okonyo ngesika nkobanga bale ngo finance bale ba my execute lakini bono mwana inji kawaida uri tamati gose financing has to be there, implementation has to be there. This one a process nere ko bugato akoranga ki ya delay kwa makanya bona bana inja bugato munguso ngaki na munya ko beka ji coalition echo na munya ko kora na moko kora nduri bu yanganto ntoko gete ne ji coalition ototegeta magendero lakini kwa manya kweburi bono liswali rirega oyo tegeta magendero na rumwana inje oyo chorire muno mugambi achorire rumwana inje oyo delay tyo tarageta magendero ya no mwana inje na ndo chorire rumwana inje ngaito bwate lift kero mundara bwate blame yae asara tebe na serikali nya ya fail ligaiga
no mwananchi wa Frederick Gaiga. How then do we work together? Agitocho koriga sesobo. Agitocho gokoramo egere tukonya abananchi aba because miradi iri Gaiga tekete gokorwa saba abananchi ne nyinge gokonya saba abananchi bafinyigete bagata gosentu tagete para gosentu tagete something. So they have to happen. Okay. Coalition they have to happen and with a good reasoning akarabia korekanira abananchi baranga mtubuga tire wasama lakini intoramo lakini bona epesi yo gukora magendero ero ni chikoba bwangake gosege chikoba ngwara obwaririe kero tutare ngamo. Okay, Mr. Wilfred tigangira na sole kero kuligereria egentu bakwanira bwekene nkelinga kuligi bale chinguru power kuligi baroborai yes positions bachu occupy ngote abale ngoros pale policies batu ale framework ngi bachu kobaga no borai kero kuligereria this coalition from your eyes no morai because no bwat opinion Nairobi daida bogo shape opinion. How do you see it? It's power not to work for the people. You see, and what the kamone chinguru bakoligi obogambi bakoligi tari gokorra bantegas. Serikali enerere ni power boni. Nade kugamba boni. Ibintu ebinga ba promise it. Ibanda otebinga ibintu biruto promise this was how far we have done. To ikirega to akorirebi to dokora more of this is what we have to chokora. Ogora boniga ekoro wachagetamo because mbaga turigeriyo obogambi na continuity. Obogambi bu 2022 karaba bwatantamo na UDA baga change to power. Ekoro get the power and the mistake to okarina ki ekoro mugambi aroro a government nego korre abananchi egasi tiri abananchi bakorre government egasi because you take a responsibility when you are a father na eso nyomba na yokora nyomba yao tiri abana bakora nyomba so one ekara serikali ikile kiwango ya bono basoire bagasoa bagaikanze bagasoa kurwana kegere government ndangani ya rosetu na Rigathi Gachagua na Dr. William Ruto bagaika bakarwana bono bali korana ekitote bana ki self interest baba enkorigi tari bakorera bana inchegasi banguse barosia mali yabo gose barosia bintu byabo bagaika bakangana nagati bagatigana akaro batigana ODM gajaga soime ODM ego soime after abana inchi barosire na serikali avijana biachire para mpaka biasore parliament Raila gateberenga asote ase serikali astabilize serikali lina bakolegasi bakole tamu yabo. That's the backdrop ya ODM also ase na UDA na UDM. So ekoroba so iramo a president yense akabuta abantu bonsipi bali barengichi ministers bada akaida ni almost bonsipi into nini. So a goodwill from where I sit ekoro karansega na Mogambi na umwananchi ngoranga a goodwill teyo ya serikali asaba nanchi ekoro nya bananchi basokire batebire ntoza kitineke na ndowaika kwa manya koranga bone yerende normal sirende kwera the same people ase obogambi na abantu bari kwerani bakora almost ibintu bibya abana inchi bayankwanga bakora so ekarwa bwatanda abantu abonsiamo igento from where I sit ngori na ranga the same thing bakora na power they do the same thing tali ba what interest ya wana inchi ba what interest ya and that is the wrong direction to ride ekado tebanga let them rule us you get ba bwatane batoga mbere muna batagete they're supposed to lead us. Of course they lead us. Okay, aba to rule. They're ruling us. Okay, wacho buligeli kwegule seba bya bora tagarete kwanda bagende baitase se studio se bambie genda baite studio gere 0788666663 naboko beko ujumbe yago nayo totebi birengeri byage kera togenda teko batokuligerelia amanga genda ta sobora yekero ko bago kumuligerelia Mheshimiwa Oburu Odinga na babantu bara muligerelie inchira bakumuligerelia but it's so specific igoro ya power. Finally a coalition yembanyo alegiro ke deputy president maybe onye go predict boniga chance yeroro nei ekara ba go negotiate kero ke deputy president. Where does the current deputy president go? Then we komanya the current president na ata getichukura chiensengi magweta round
deputy president yororo niga oyogoroku mheshimiwa Kindiki asa koru Mount Kenya akero president yatete chikuleche igogo chigatebi omwana oyo ngabona enara guteneri Kindiki tigabono ngiro munga okuru muino gaiga. The question will be ngakibaba angete ngakiatagete komurusio na ngakya komureplace. Of course ODM ekeregoja mugakoyo Oburu Odinga the party leader now. Nkiaka rale party leader goikari questing na intonye goto tokole gasi nae to support na into to akauga. Request to serve demand because what message demands. There are negotiations. There is no demand here. You don't demand what you don't have. If you demand, that is how politics now plays. Whatever you are demanding in there are several ways you are betakwa. You go more can some negotiating because what are you bringing on the table? Politics is about strategy and the numbers. Okay. ODM boniga mbali structured. Lakini bono ODM boniga kwa my colleague mnateba na the ODM we have is not the ODM we had at Baba Lengo. Remember at Baba Lengo naona kera twari gutwari handshake na Uhuru Kenyatta. Baba na kia tebete. Onyengo go join. Agara tosoe serikali mimuno ODM. Ntake tonge 1 2 3. Tabo li 3 tukerio abo apenga kwende prime minister ngaitu anyorete formation yo prime minister akaboli taboli ti kerugo keringa bono uyonte geturusio yo nsoega igaboli tina asinaro moranzu kere egere mu create space. That is how we came to get a position of prime minister. Igo DM bado go tebere ngentungira murato sukere. ODM boniga they can ask umuntu bakuboli ne president. A president nere na bwate machinery ya a president nere party leader na bako negotiate na ki nko oyo because it is like once eliko ruwega na ndole to muntu no munga bona what is the weight nginko nyora kurugega bona igaruto atebe no seliri Kindiki ngakya ko moseli to bwati kura go sitoko nya ko gamba alafu what are you bringing on the table ODM makuru atebe na tuwaletire wana abantu utoriunga abantu bodiem voice pingo jwakara bare serikali ejikura. So it is a number that they have to negotiate na ndeboni gabana inchi aba. Okay. My colleague nate abaga na ki coalition yijiga ndojirochi wadi gana moko iwana tana na akire Kindiki siko na letire ODM gaiga okwendo maego osoeroche. Bona negotiations are going on and the best way will be a president that ejikura from every part of this country. Okay. Tigangira na yese Mr. Wilfred. Timing nabo igo position ya obo deputy president. Timing ye coalition ye. Abande barate abatigato sukumetoka ende towards the end. Lakini ODM this is the first time back a coalition mapema sana because Raila used to postpone. Abago batebi ninchen toje twatoke umurwanelio ito toje twatoke mo deputy president ito. Lakini ODM ye ngakieye has moved so fast ekali tutikali mwako yamo. Very align. ODM yeye lakini wote abi ODM ne watamangana mange ne wateme chande mingi ne rebonio yenta tangano ligelie party leader Oburu Odinga gwaro chigoro no nyina maisange tekorora osomeze speech na inde tari consistent ya nyorte maega na te batengere ugenda to defend no senator na constitution ya ODM I think I resigned to be a member of ODM but ODM you resigned of course yes ugandaria and not to go ODM Oburu Odinga by the virtue ale party leader na presidential candidate in the constitution ya whatever Ekrabwenta koba presidential candidate na party leader ya UDA who is William Ruto because now we got to kwanda kuchi obochori wa 2027 ngaki Ruto acha koba a candidate not a president, a candidate for presidential candidate so virtually wanda koba onye a coalition area two parties area UDA na ODM naturally muna bagote babawanga
onye UDA yakwana na president candidate barabwe ya wono mo deputy president na siasa ne perception asaboniga ODM about their second, they are the largest political party. East and the Central, and the leading pompo. A perception. So, onye bago chaga, mpaka watu ya wananchi waona ki intuga ya serikali yeye ekrogoto ko ira namba ibe. So ODM ko negotiate na ko relevant mpaka iwe deputy president. Batairi no nye ground area lo Nyanza mbaketereri mbaga bantu batebono gende ngiyo gato gwate kyara ngiyo ko promise to ko promise obo prime cabinet it's not is unconstitutional, it's not in the constitution ekero getayo kenembeo to ko de banga wono ODM ya chire ko prime cabinet musale ranga yako cha yako garanye onye to ko displace mbaka mo ndaba displace osakuri riboniga Central Kenya mugambi baruseti ukoroka gashagwa that okwana from the point that I've gone to Central Kenya na renga se campaign ya Orkalau abantu ba Central Kenya mukwari wa campaign by the oyerete ni boli yao ndira nelinga ayino mo senator DCP most likely ekana chete Central abantu ba change a mood ya ocho o support serikali na onye go create a perception inga no popular mbako genda sa abantu abananchi bakora naki enseme na wananyoro chikura boniga omurai wenze onye gado korrekana be na relevant mbakaida achore deputy president korwase musangara kana ODM na bateri strong mpaka achore korworo asengencho na retain Kindiki in fact ni na kinamba chuja ko Central Kenya ne chinke asa koyana na oba deputy obogoru Western Kenya gose Nyanza there will be that perception inga abantu ba Nyanza mbaje ko wekero na mbare namba ibere kare so nalia ariginga kiara nyore chikura cha bantu ba Western na ODM bonia kwa ro paranya oso abaruya batebere bali ba ODM bako support yo para not necessarily baruya mbaka bagereka na roche mbaka Junet na tebetenga tiga omuntu da abe deputy president no paranya wa costing to abare Joho abe kere abana ndo arenga party leader deputy party leaders before basoe asa serikali so it will be mbake chisegi chitoke mabo na ndo mandi wana wachaka mapema mbara confirm because the type of engagement kera bate bachora barandu batano from both parties baikaranza bachora policy then they agree on the positions kera mbara kwa na positions kera a condition yako kwa mbaka baigwane position ODM igende ko ira 1 2 3 mbaka it has to be very clear. Mr. Pius umuntu narwe mesabonege asibaikere muntu ndete kujikuru mesabonege and don't even wait it tomorrow ngamba chibatanga sengo to iro deputy that when you forget pakatogende almost to the end of this year the reason why boni go sakateba muna my colleague atebire tatebe ngaboni ga twabe kirekero kinga twakeiro ODM na ano ODM boka boniga legally muntu bono takere ko deputy ningo Burudinga asenge njone as by the party structure and the rule it can be nane na teba ngana banga lakini ngoteba allow from there ogo divide this country boni ke tobako kora negotiation se kogendera inu inju inu borie geroge mutage to mate is you right kota na kindu ne party nene to bwate oge to go support ne to tutage teke neke alafu na UDA as the ruling party now nerede what the mechanism ya be goteba like now if we look at ODM wapo mbadi igobari chi CS in government that itself in a coalition ngangoragera bari kuri serikali no nyene president boni gana ajaka kuwa giunga abantu bo ODM mbegete serikali ime babwate chibendera
na muntu nditayo ngutini boniga batoko genda bako engori goje guikengori tumanye kumanya munana pressure yoroje pressure tari ya sheria ngakinga lazima one mi debit boniga. It is not in law. Ne negotiation to nya kokare isiko ga ki ngomoro je to ko akorwe region gete. It is not in law. Oriyo go chikobe presidential candidate ekara bako chikotekele nga bono nchine candidate inde this is my deputy. That is the time you will see igabono what you are doing. This is managing Kenyan politics. Managing Kenyan politics mwancho muligili kwigulese mambia bono udatogenda gukwana nabageni bane ekera toko batokuligilia mangi tigandara ira nase semo ya DCP bono Mr. Rigathi Gachagua igale blessing ose a crisis gochia se united opposition gekogera abange ba muligereiri it doesn't hold his thoughts nabagukwana gintu kiliaro chibuna kire naba agotebya abantu naba okora siasa bunatagete nabona igangu batebya ale bagende kiro umuntu agenda subusa kwigintu murayibwe sale gukwana igoro fund large ngwaro cyateba mwinari bwate problem barengerere tubo kabira ntuga igatorengerere tinga kituko unite sinki maito okwana no okwana ne bintu bire tofauti kama muntu okwana igoro yobo kabira I think umuntu wenda ko bomari gukwana igoro yobo kabira ne president yetu William Ruto asingencho obokabira bwaye bokorrekana iskoga outrightly by implementing obokabira Gachagua agenda okuona big and large ne reality igende tangani nkwanto ligoro mumuroito ko Fred Matiang'i no mugusi igende tangani mbako oikaransa nabantu baino nyomba okwana batebyaya ndagete kwana okora gento gete kunyomboriri siwate byaye twawanja ndegenda okole that is very important and it has to be there maze mundu butaru sikurwa asowe mabwaito ndoko rusinga erugeto gokwana yengo kwana boniga tarikero mundu konyekwana nandi nyasana mai think akato konyekwana na mai think atoreke enseye ku Kenya akatobeka abantu almost 42 tribes to kwana kero mundu differently but twamya kubwata na igoro gaga twakwana so otebyo mundu ngagenda chake amobilize abantu it's okay tindi kwenye tebanga buno kabira ekaro kero mundu akwande baachire baikaransire then now we talk about the united Kenya then we agree nkira kitobanya kora Kenya yesu kemotwe ekaro kwa temuke kero monto arime tugenda twikaransega igatumayo kora bona implementation appointment abantu babe ku into government bila kubeka ekabira yemo bila kumusaba ante kabira yemo kero monto atwarese yaye yango tell the reason why tuweka twanyora nkero monto abiro murai akore bindore d'abantu baye boko babeka serikali umuntu yokonyora tabwati monto nde obwati na rese ikurwe asande obataba yaye gente ko korangirikia ekero kwa ikiro monto akore bintu igo power yonspi area ya batebanga nche inasotega ya kateso nchibwe koma ina kwanta na abantu and kwanyore ekero wono toko in that direction we lose a lot as a rekali na ndi yango de bigende kama and I want to be very honest guys Gachagua to me magosa yango kagaranga para batebanga mbabu ate shareholding as a government onya bantu bekaranste nsemo kaiwana ndaka tujake biasara birega iga tukatura tingana mangana serikali tuteba bona tu biasara lakini de serikali no direction ya mkwanza weka na nso wateba nchebono kingo support this is what I need and that's why siasa yetu na kabla ikobera eshida asenye njo ninki digere boniga ekaromna bakora nini ya the budget ya campaigns IBC kwa yakazi kuzichibeza ekote bakora for senate when to me almost 180 in Nairobi you are allowed to use 181 million Kenyan shillings kwa wako mshahara bwa 5 years wa senator ichile less than 60 million it's less than 60 million for the entire 5 years wa corre campaign ya 181 million ngigote yako gara onyo kwa ino nichiwese cho ekarwaso no bwate chi associate perhaps no bwate associate bali bakwatari chiwese no bwate chi associate chisante se siasa yao na banda baze bakiri muna chi associate mbagwate chi interest okay so ultimately ndo kunyara turi kwa dere yakada kwa gamba
abantu abajaje tbaroko ko cyese nabago cyabagamba none serikali iko nabere iko the president ekaragosoa kwa mutebe president kiweza kwenda kutumia for the presidential campaign in 6.1 billion okay ndagalia kwa nyoro muntu sana bwate 500 million chiaye che budget chiaye as a person abantu bakobekerere upwards of 5.5 billion oikagali muntu akotebe contract yeye irasimanya kore na ekara tebe contract yeye kwa nyore contract wenda ko koruna 1 billion ya be create 10 billion because to what controls so we have not okugenda twanyoranga we are not doing the right thing so asaboniga tiabantu bagende basoka isiko siasa na kuko campaign tokonye kora boardrooms abantu bagende isiko bakwane bachiamo baikaranze which Kenya do we want boardroom ekero gukwanira gekora kwa mugerire mheshimiwa Rigathi Gachagua boardroom na partners baino bakare bakora GPT boardroom no ndo tabanga ne kwenda you see ekero mundu agotabina ki kiro mundu asoke isiko tari gotabanga abantu bari boardroom ekero mundu agotabinga kiro mundu asoke all our partners should go out you've seen in the Mwananchi they are moving everywhere Kinasimo they are moving everywhere Matiang'i Osoile is moving everywhere Kalonzo is start moving everywhere so that's what we want to abantu bakwaneru bonse bachamo tumaye karanza inse tutebono our presidential candidate noyo our deputy president is this ilizo shikamoto turosia serikali tochenjia maisha ya wananchi tigangira dese Mr. Pius current opposition no kuigwa no gwe serikali babasaviri a headache problem kera UDA na ODM basirie deal mapema baro lakini hatainga boniga ODM igenga muna nojiri mbrego twa awataba ngatigamenya kenja ke kuiga mabwango boniga abantu mbarege batara kwana abantu mbarege batara chake campaign abantu mbara batoro ki interest yabana nkibatagete nona se serikali y'abantu tobwate serikali mipaka chi minister abantu mbara batagete ko tenne biro ko rakine senge njenga ki yotaraika gwikira mutinyo kabere ngo bamanyaturi bano gwikira mutinyo kabere no chorore naki uyo asokire uyo atabira sana sigasi na arenge ko koraga iga bono ninga kiane ogosoka isiko then there will be more people now including me mutinyo kabere mutinyo kabere tako tebana ki bono tuasokire nisi kotore ground toko koregazi onyore na ndo bwa to bomboli bwa obobere no ndene ranyo na bwa to ngondi bwa ebobere tumaye ngoja kabana kore ndogiri kuna ki realignment lakini ndokora na toko kwa na my colleague ya senseme yo kabira kwenye ndara chagavu osaka tebanga obukabira no chama Kenya omurali no nana omunuriga no bwato bukabira bwao lege toke etabauti eri aki at what level ko bochesera ngangende ko bobeka sembe at what level ko bochesera woni go kwa ne president His Excellency Ruto banda bagata bangare mukabira digango breakdown you understand ya asemanyite to abere to gotara chi county 21 no mukabira Kenya ngima Ruto tari mukabira okay Ruto tari mukabira in fact no nyene kera abantu bajagete kera UDA ya formative government abantu bale bateba nabagikoyo bari bose bare serikali mbache baserigu my friend ina agenda asakurukunga Kiambu na achire Muranga tuachire Nyeri okonyora abantu bari barase serikali ki director gocha inse ki chief officer nini bakorangirwa batenena bamanya batebugu na tebango ayenga yukurukuru kwamanya konyoranga 75% abaraba gikoyo bare serikali ime abantu bamanye kuboringa mwale gatabanga rende Ruto igaro mukabira abayanga kibare abantu batenna bari ki testimony badana nje nona arenge serikali kero kibaki arengo nona inge serikali kero uru arengo nonde serikali bakaboniga Ruto tankuneti nono gunkuna gosetansereti Ruto is not a president yo bochaga tenga ki office yerero no mugikoyo rogo sino mugusi nago seriri gujisiko Ruto has given people freedom baka colleagues those are civil servants ochiche boni ga sigasi to gokora boni go mugambi otebuguna nae kwa bere prime minister ga kitobo maene tate yondo baito maene ngo no rurigereri na bona umwana onera bona nkobeka oyonyarebe ngakibona ngokora bono ngontukiro mundu nabato bukabira nasinga njunga level yo bukabira bwao at what level ko bochiesa
lakini wasa kobogolinga twensi ipinga bana ngoyo gatwamorore no mukabira nande kerore kiongozi maite Ruto akorigereri guna abantu 50 million ayengo gukorigereri abantu banega bakomanyite so bone to kenga Ruto wa appointed gosono mugusia segete gosono munandi in that matter abagata baruraga n'abanandi bokabe kororo lakini ayori omurigereri tinaye tukubwati kuruga. So what I'm trying to say is our president is not tribal. Is not tribal. Tiaturarigelika baraza ya mawaziri. Akaragoligeri baraza ya mawaziri. Ekara na ba control ya bande balense bono. Yes, origereri ama waziri kwa tojakero mbalenga togate. Abari 21. Chi ministry che abari 21 talibo. Akara UDA ya gitain leadership. Eya devete no monta wa point by the field of qualification as are supposed to kokora. Omuntu munambadi. Do we have secretary se baraza ya waziri tubata abantu bali qualified bakora mirmese? In fact, most of them are qualified because one, they were appointed after interviews. The interviews were done icyakora tubunge n'abajumbe baringe kurigereria masakara nkyoso mete nina nini because bunge yumuraibwe nsako tebe bwato obututukana bunge tebwate bututukana egento tobwate ne perception. Igone president ibwate perception. Aba Kenya wabugate perception yerega. Boni gatigana gubori. Abachumbe bali abare 390. Abachumbe bali bonsi pine president yabajorete. Of course mbaru te constituency ya lakini garaba umirana enyombeli ya sobwamo. Yes. Perception nero yitiganga ndene liete kwatumika. Perception nero ngubukuru mimboro. Matobu. Nabaro basokiramo bakubora no ene chibesti tu ayetunga kimutaga chiriti chinyombai. Abachumbe mbara getaringa baetu chibesa is about allocation and lobbying. Chibesa je serikali taringa wakora ndo egunga echigando tumie chibesa je serikali these people have to debate in parliament a project munabona let's say for example nkwana le Nairobi county tatebenga se CMCA chonse His Excellency the governor for Nairobi chibesa kera akite jare ko bago 3.5 million every ward agaika bakaini increase chibesa 7 million chiko kenda kere ward 7 million chukani gugu and check na kere ward na ile 7 million eje para ejanya gitari gose cheki chibesi chekera chire given that is a standard figure ego jikokora development ya say ward area abaiga bajumbe bale garia bale 390 that is 390 constituencies. The 390 constituencies they are supposed to lobby and then when they do a budget chi budget jiria bago chi budget eri chi constituency jinga ebinte imbita kere ko koruga naga bone perception which you have a parliament how well do you lobby asaba na inchi abachumbe mbara otobugate mugambi bali bunge ntagwada marieta tana gukwana nono gukwana ngakie parera asiketeneta keira bana inchi mbabate problem kwa mayo kanyora ngabachumbe bande bangusire chi constituency chaba cha very developed kwani mujumbo yako nyara chiba extra from other angles tigaturaje ni manina yego yakwa no mujumbo West Mugirango tigadara na soli Mr Wilfred kwa mbaka recording kwa PUC ariziri kwa yekumiri sana na nyokumiri sana asengencho igende tangani ndageteka to kwa negento twarigereri no nyotwara mungwana naro renge minister ya treasury Professor Ndongo ngwa igwegenda kwa na tebe president micromanage ngenda kwa na he was there na renge megali igento kiria kwa nete na nyemboniga I think asengencho na receive servant nyoma mwana bya serikali serikali I'm doing business ndagitagende agende se chi ministry ndo tutugana mangana county tutugana mangana sakaja tukwana mangana president ndagitogenda se ministries oiwe okoboko president ngora every department ngo micromanager o confirm that igento ya kabira ekarogo teba abunge madiga ndo karogo teba na kirotanya gotetea mubungo to orure parliament otebire ningere chibese nsokyo monto ngakiro monto tari ngantu myakiriane manyo monto nagota magosa koleti ngere chibese ngatebu oyo mukwari bakwanda babere ndageze gotebira and I can mention their names because they said it Junet Mohamed agateba akabori sifuna ngatara gakire nyumba kyaramba yacu chibese basoki gashagwa jalango agatebera omanyene mbaye tukibese
abona abunge babiri onya reko dawo tegenteki e president omonyi no tebirenga parliament ne corrupt na kya ko omonyi ne corrupt okumanya ko ne corrupt kere policy ata tego eti pengina ko tebwa na ne chibesa elinda bamanya ko mweteli so ekarugwa sugumiro to the walls na bode abantu abanyare abantu baregaiga chibesa batagete kereta keka so akuona from the point of knowing. Okay. And the mistake that we are doing is we acknowledge it. Abantu bakore requirement. Nanda abana inchi ngoteba. Turaba abantu abari sana. Tura ni umuntu muno yoko teba na tukibesa vote in a direction etariko affect amaisha abana inchi. Ya itoa electorate. A direction e como please ne como achibesa chirechi erego chomo gukoye. So to me actually like 99% of the member of parliament they need to be voted out. Okay. On those bases, yes, because they have acknowledged they are doing things. Even though our Caribbean speak, telling about Corona and Inchi, New Bakura and Diabo, and the Bakura as long as Bawakan. Okay. Senye chodo chia tigerista kebrechi bechinsa isatomu achobuli wadalike minanokia bwadreza iga Mr. Pius yatabire akera kuligereria serikali bantu bali baroro bagendete gukora imirimo yabo bunebwederete na Mr. Wilfred Lerago tebanga kera kuligereria buyo ko bakomura ibwense niko kugendete gutara si chibizara chinyinge na ko micromanage chiatigirite ke mu chibechinsa isatase mambia bono tokenda umutima gotogoirana turaigwe nkwana yo mwishimiwa Atuli gukwana arenga linda mwananchi yeye monto naro begete chibesoro tagete Mr. Pius go chote bigo saro no chiro choro uda gwate bo murai dental ko micromanage sawa sawa. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi magega ya televishoni Nensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchulia 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sira krobulimi obiyoke enyole libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igiri obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyisimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamora goba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere oberemi nobotugi ime Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa tabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya
nime yo muroberio bw'umwenori kira ritukure Jumatano chinsa ibiri cha butuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi umirana n'abari b'Chinguru irikwe manyabo na wataka kuri kitanenye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye ni Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Chumulili chietrista kaisato maiga chisato burada gotebia tokoirana ntagete koraigwe nkwana litangani yo mheshimiwa Ogorugunga Francis Atuli digale muraiwe kiumbegi ya kotu na nemono gukwanale siasa ere bosiga iga na nemono gukwadale Edwin Sifunu mwanchibuli tetraigwe nkwane yo asobango. Okay, mu director nega gontebinga nagenda tekobaga kuligereri ekera togenda tekuligereri semambia bono mheshimiwa ngwabago gukwana igoro yes serikali. Now talk about opposition. Sama isa oguno yeligereti. Opposition waniga mbagenda tekwebe kamo. Na ndi mbagenda tekuligina. Ngakitora nyare kwa United toba kenist nende president. Na bego chikobeke barua sengenjo osakurigereri abarai bari tobwate bonsipi. Kero muntu nabwate feeling ina nsakoye guribaga nabongo performance akoye guribaga okwamererani okuna boko chikogendera paka goika segeto gocha konyoranga bana chekanire because imbaro badali guchigwanja gendo bago chikoigwanana yakaro sakakurigereri muna bale gose nabantu 6-7 iga ase a problem mwere ngogo chikobe bera ya opposition ngoro chibwangora ora taga ni gotegera nabangi bari ora rigiri igora uko barore kara lakini inside themselves but ebintu bire tokora behind the tent nebine bire tokora CTV mutwa boni go sakorigiri totebenga kanonse kera kwagiwe case kiae kanonso mataka tabanga mte senior most na abere packet DP for a long time ni maite uchusie okorigiri sifuna agatebanga nkora tande kura ya Chension board okorigiri matiangi agatebanga I performed very well when I was in government all of these leaders go trimbo kwa wajenzi wana kero ko babeka amo ngocha kwa bere getiro tali raisi na anda sugo jikuigwana kwabo na anda nata tactic bara atumie ne ribata ke ko tebanga boni gange bera yabo asenge joba matenga toba tebo ninga nimo serikali ngo manyere ngakie ko mubuna jinengo mapema mati this is politics so ngoji kwa bere getiro na anda bakeliyo mana libo patirende we wish them well karabara atebenga babere ready na ande nga umwaki umupira bachorere ningo bamaleta on board into umwaki to umupira William Samoei Ruto the president the sitting president it didn't take long whatever alafu he will take them head on alafu this time chikure chiko chikoba my colleague nate bagaga which I agree with him ejiko chikoba based on nga ngigwa koreira abana inchi ngigo chikokorera abana inchi aeningo ngakitoko manyete asobora ibuawo woni gatari chikoba ngosire chibasere ngobwate woni ga none young generation se abana bakoro kuchensia bago chigota ngo tutete ko choro mundo tari rasi mato chibesa lakini mundo otorenga nabwate a vision yugo chikotoira anywhere else ntubona serikali ndititole nutadata presidential candidate ito mubeke mesa na ntube ko yoite mesa let us take Kenya forward. Okay. Wachobuligili kwa igure buna Mr. Pius Atebire. Tigatora igwe nkwane iyo ya moli kyomonene we ekyombegi yakotu tubakwera dance Mr. Wilfred yakole reaction ya sobwago. Naruko kuna kumuligeli sada Mr. Pius.
na mwezi ngoli kibole kirogyo mazene Nairobi. Na basi kana mama support me mind. No, it's about leadership. This is not about personal. Okay. No, I know you will even we wish them well. Opposition ibararete ke sono mwana inji ke sono Kenya. Tomo igerogo ategerogo tujake ngabono togera nukerto wako mupira ekubwa nere goteba karenga nere ya win. Because rules will be there. Rules will be there. Yadere gwe gwade yoba chobuligire. Wanamsingizia Raila. Hawa haswa huyu kijana anaitwa Sifuna, yeye ndiye aliandika agreement ya mkataba kati ya chama cha ODM na chama cha UDA. Leo hii amepatiwa hela chache na watu wengine wa kugawa jamii ya Kibaluya. Anasema yeye ana spirit ya Raila. Mimi nataka kuambia hawa vijana, na bahati mzuri jana walikuwa kule kwetu Kakamega, na hapa kukuwa hata na mbunge mmoja elected ama mzee ama mtu ambaye anajua kule siasa za Kenya zinaenda. Mimi nataka kuambia ni watoto wadogo sana. Ndio kasi ya vijana ni kulinda nchi, lakini sio uongozi. Vijana ni kuingia kwa majeshi, kwa polisi walinde nchi. Na wasituambie wanataka kuwa viongozi. Tutaonyesha kilichomfanya punda asimee pembe. Kwa yule Mr. Wilfred, vijana kimwe usumbukerege. Because byobole ndibosia bibaganetie. Ngagete mwako ya sandu wende kwenda nyomba balende, lakini mwana mwako watu mwana moke ona dimanza kwenda achiko ndo mwana ko saa kwenda kale kwende igende tangani Atwoli na renge okumonyora, and I think Atwoli ne a bad omen tumaze kutanya mekasa kebusi. Atwoli last elections ekana support ODM Raila Odinga arenge studio not once not twice mara manga sana arangote banga William Muzari kubwa chikura ngobwa bali chikura William Mutone president munabwa ige umuntu mutangani ko liyenjera ko under state house na Atwoli no muntu tabata principles no mwako tabata principles no mwako bere ko tu myaka yonsi ipi ngenda digero muntu ndagambe chikura cha muntu tari abasa ega saye bale tari kwegena as democracy against democracy because no chori buaye very controversial na Atwoli wanu muna support ye serikali yero ngagetenga ne esa ni okoro kinge serikali yero rongo enderenga eko gara always so ko geria sale eko lose na ndibona ngamba sha ko raboniga evijana ebya kono te ba benda twanda jeshi pio sio bele serikali chiko wini atem ono e bado meni achine ono ngate ngo chare semo ito yara ono ngo saliale bono omwako ya Atwoli ekarago taba no kurama ya evijana no kurama kegara twako tebunga nintu viongozi vya mambi Atwoli bere myake menga sana tana gutigera muntu nda agambe bali ngo ke vijana bono babira bagaka Sifuna tere kijana. Sifuna is 44 years. 44 years no muntu muga. That's a mature person. Barack Obama was a president of the United States at the same age, around the same age. Na actually usokorigeri no nyina mangana yakaro chikora chage to second term yae. As the second term president, I think anyo chikura chirego rake kubwa most of the presidents in the US. So kwera na inse Sifuna Atwoli ganda sore kora no bwoba igando kya mosore no bwoba asengenjo evijana nabana inchi wa Western Kenya ba sokire isuko ikwaro che ba ago changero mati bono baraba manyete chibase chiba ba polire na chiba gutumia ko abagambi bali bakubuli obugambi elinde batwale sei ase serikali yeyo bono barorenga indongo chenchibire besa chiabo njiriyo chikokonya direction ya politics ya Kenya. Kera wananchi berule bona bako none chibese chiabo osebate nime kutona bila wakanwa elinde bayiwe ekiongozo tata bakomotegerera siasa elia oyo bwate chibese
bakoro ku political brokers nko eregochia bona bara they have been political brokers basi nibegasi aboneleli Sifuna over accepted everywhere. Over accepted. Tima eti mangana ko convert into votes but is accepted. Ekero ko romonto akuru stress 50 shillings. You need to be very careful. Monto rusia be so oina no monto aso mwana siasa. Nige ndo kere very unique. Okay. It has never happened. So umwaka tuori tigaira tulie alendo umuchokoro ayo mwana batigana n'abana abijane bagoroke vijana nchati niko categorize atori muneke na onde Sifuna muneke kijana none ngiye kijana imyaka 40 yo naronga kijana one ngiye kijana kia ngura ke kijana kia gara is 19 years so to kwanda kuriga ngiye kijana ngino mugaka I'm able to do things but someone is financing anyway Edwin Sifuna on the let's forget about that the angle in the camo ko finance okaraki kubeki gari mabuta I'm a businessman I can fuel my car na bonga na krasi Sifuna no mana siasa waka no chibeza ngoye kubale mbaka marriage ba waka no by government taxpayers so na babunya ko gende gari agende Sifuna tari wacho waka nabantu bacho mukutano muna bantu bana bakora ko lobby ko mobilize noko tebanga mambia eto wakale kamkunji Ako chaka mkunja wando wale kama mkunji pamoja nyetu okuwa na bandabu how much will it cost ekwerende mangana ye nande already has said about it kyande okuwa na tinde okuwa na Sifuna but muna ekara akoteba bantu mbale ba service providers munda como subsidize akoma tebege ndeke nekia pengine stage near 2 million na 1 million I'll give it to you people are willing muna bali bakomuchangara chibese abantu bale utana barabune member of parliament kwa rabo kusiba ita babonyonga no bale babo kibagende no bale bautana barabo bono yate banga na kingo na mambi ya sekete kro mundaru usiere buikiri buikomi abantu bale ko beka mo iga bali bautara the leadership bale utara because they can afford 10,000 for instance. Okay, tira dese Mr. Pius akero buligeria nkwane kamine ngiye cha sibirengel biao mangana tatawa gocha sibirengel biana akamo akarore umuiburi ase family kara wakinire abana kwa basomiri ayekero ro mugaka ngagiteyire ikote benga atati mutegite wano mugaka mugotware tamanyiti kende je na family na ikire university you still need your dad namba 2 umunyo ne sukari ngo bitumia tora sokoria lakini obe ko umunyo pamoja ne sukari to koria asenge njoingi there is a time for everything. Number 3. Ayo monyorura. Number 3. Ngokwana me wise man. Wise man, yes. Ikitaka ninakewa. Boniga oberi ya maji ache muke kabisa abere. Wando si adere nyumba yo bonyansi. Nyumba itekoji. Because ina maji amoro no bonyansi. Boniga constitution ya Kenya ego to allow undibwensi ate no bogambi. Sure. My colleague is talking about Sifuna. Sifuna is our Kenyan guy. He's a young guy. He's an upcoming politician. Bwanta kobomo ese because people in dibuna aitari manganane. Atuli out. Aitari manganane. Amanganane na alinga. Nyumba ibo jazi lera ibo. Nabara join because bibolendi nabara nyota so meredi abo no muwakiri yani. Lakini we are talking about presidency. Ndoriko kwana igoro yoko ba senator ndoriko kwana igoro yoko ba mujumbe ndoko atabanda babero mujumbe the late president Kibaki abeto mujumbe korunyeri for 25 years 25 years aliko ligina na rata ko president he never managed. Raila Odinga obeire a leader in this country oligiria ke ndoriko rukune kerugo keria kamugoro kuna his excellence the president. Raila struggled, Raila had money, Raila had friends, Raila had support even from the ground. Tagi karansere tamane jitego ikaransere. And I'm not saying ina Sifuna tago ikaransere. But I'm saying inga na wanyana kero montago chobo gambi muna Sifuna bono sokurige historia ai. Ndege twanjira nanga my colleague yateba. Ogwanjira nukoria abantu goje mikutana yao gogotegerera gokwana one 50 eyugo no gotebanga no tore pamoja naye. Gendo convertive into biribigo tebe no mukutano tole na arto bare chikura etebe
boni iga Sifuna oretire vijana oboro kirimu no Obama batebetina it is possible na bogo teno bogambi it is possible wanye ko right minded person na wata na no bogambi tegete na tokorere bring your policies, people will listen to you and the people will vote for you. We wish him well, but you say in a democratic country there is no opposition. We say that ntoko nywa na Sifuna batano tonyore babo Ruto batano bako compete for one slot. That is all right. But now the ultimate winner becomes the president. Oyo konyoro winero ko mrebense. Boniga Ruto gatini ne kirogeki ngosabu ari tamu mwamo etatarakora. Ego jawika next time na ninko babolia na nko ngiro ni more nkore me robe na go koranko na Sifuna has got a right and anybody else. But what we are saying is there is that level. Togo ikanona ya koranga omati bagataba tari chibesa cyose gira ko everything. Ngonyoro umuntu umunda kabisa bataba kabwa tichibesa. Nki abana baye batarasomera. Kabwa tichibesa nki abana baye baguchukunyura chinyasore. Bona kwa bugenga money is everything. The way Sifuna is articulating issues in Kenya now, convert that one into votes. When we will go chinsa cho tana bora tetwa kere Sifuna ekura. Sifuna ngokana ngatako gamba na bako gamba. Lakini katoto ko chibaronyo lenga nchisa ini. Ntolere wanjana na makwere na matokeo nga boni gachi akiru. Umugaka atuli egenda gukwana. Andi maikori yata bana side ya kobera ya kubu gotambe. Monto tayo na abe footballer. Babo Messi mbaro. Mbari ko buga game Jones. But they are the best stars to in the world. Na bako mupira Barcelona baka yosendi Real Madrid babu woma katana kiko walengerende kwende there is always a next time yoko improve na wako mupira uyu boniga what I can say to my young brother Sifuna ochakire sabali ingia but there is a lot which needs to be done gochimutuga na nabwate miaka. What is a lot? There is a lot of experience which is needed boniga my friend. Ndage toche example gie family ino. Tato mbino kwa sababu milimu na hata yabo ikire university. Wa ikire nota takora to musubati. Ngiye kwa rakwa na stato mbino kwa matanga na nyodo musubati ya ntaka ko munyoma na ndebo ndo chenga ngware konga ushauri ende munyome. Ngiye kwa rota kwa ndo tumeji se mjia uchiri kwa sababu because tato mbino take to university. Ota getago advice ako leading musubati okwara ta mwaigwana ndi ngumota ta ko manyama cha family egenda kono momenye. Alafu lende tororenga kiekoba ta gogo kani. That is one thing. Sifuna ntoko mukani woni ganga ya no mokoli because go ikabe ogo chake sabali go ikabe endere kunoa makali go ikabe endere go tware experience part of the experience to take Sifuna twale chikambini janda da wakora ekara ka ago go ikaransi kero ngabono nche president toko modebi ngata nyitikenda aho atengana. I've been there, I know and I've tested it. Lakini asebo ona tagero basemi no bubu mugaka buna bubu mwakatuli na bro. Obo semi ya bwatekane ngangi ekara kara kwarete ruko semi oguchunjuka na ali uko piki na ali utapiki to uko piki yonse. Okay. Na mondra ba u advice lakini uko make decision yaonga oyonte bili ekenekebe bono nchasa person. Okay. Senjo tata tito sire twara kwa nire senseme ibono tigatura na siasa yeji county. Nande Mr. Pius tutara kwa ngonte byale serikali yao niri bitamtamu gose nakibintu byaba. Comment so what about on experience. There is nothing much like experience. Sifuna na senator Nairobi for 5 years. That is enough. He has been in politics. He has been a secretary general for a political party for around 12, almost 10 years. That's enough experience. Na ndaka tokolegelinga omonto as long as he is qualified, the constitution allows him to, and he convinces the people to vote. That is enough. Kobe president you must have experience timatine yake. You know, osokolia serikali ya Kibaki na bete president kwa kidogo kakataba ngabe 25 years akaleo president nyola he was a president actually served for 10 years and he was the best serving president. Actually that technocrats. Actually the government that had more of abantu ba colleagues na kaba free hand to work
Kibaki karakora Uhuru Kenyatta akabeka technocrats abantu batarenga out of politics. Onyo na Professor Magoha and he did a wonderful job. He so rest in peace. Matiang, they did work. They did wonderful work because abantu abachore tu bagati kuba colleagues because abantu ba tari wanasiasa. Uzakuli ile mistake toko na serikali no munda kala sore ba the president or the word abantu bali bamusupported oba bidogo bono gabo no dogonyo twanyoro oburai butari obia. So Sifuna is 100% qualified. He does not need another experience. He should go out according to abantu bamwakire chikura panya ko yo flag bearer yawa. Okay. Tigabono twirane turaligeria bwankwiga twaligeria Senate of course nande no bono mwishimi wedu ni Sifudale basokia performance ye chigavana na boine county muna chokole mbere muna ande biruge ibina muligerere tibono mwenzi kero yege kerekemo ngoigwana muri by the end of the show lakini wase tukulinde ebira baro idubo kulige wa Senator se county ya Nairobi in terms of ratings tirimu aroche ne byombe binge byakire bya iki police tab 9 for track yabegete chi county chindego perform bya lakini gara twachikuligererie kere Senate ya sogati robot riwaye rukama chikogenda mamincha ne bintu biri babete bagokwanira magendero kero kuyaligereria no oversight yabete gakoro ne Senate asoikara st Mr Wilfred this morning akyo kuligereria chi county government chitu chiakolire mirimo yayo. Most of them ngageteneling misplaced priorities. Chibese chiko allocated but chabe go into very displaced priorities in projects na corruption as such counties. Otherwise it is a very good idea ya devolution for so kinia NCA ito. Devolution ya chine binte binge na devolve functions che county che create che employment. But I think the governors walibago so na ndenga get the model of our politics na deko geranga we are not making a lot of progress. Monto agoso governor otumia chibaze 200-300 million for campaign kago so rom na chibaze chigocha no go divert go chin their personal uses babe kind to project chichiko where they can be able to either exaggerate the cost siphon money from there. I think that's another challenge to go at the mono as a county chito na leadership ya counties. A county ne yawe ya Nairobi ngochoro kwanera origereri nero yarenge one of the lowest ranked counties. Ayabono no less serikali county government karabite beyond spibi gocha gaite no mugavana ngora abarangiria robatebe ngatika tura fast track torenga kirobot rugocha. The problem ya Nairobi county ne liye. Problem ya all counties 47 counties is one thing. The time Parliament bara change act ya counties elinga MCAs Zimbabwe at the powers wako impeach any governor. That is when we will enjoy fruits cha devolution. A governor igawa kolega sina CMCA. CMCA na uba kore budget ya county. When the national government is giving funds as a county bamanje kwenye ikaranse banye banga. CMCA jira se county omate governor igaro royani powers ya bwate nejinka sana ekara ba ikaranse baro siri budget ebosi bwate chi kuruchinge ebosi bwate in allocation because a budget committee ye county we ikabaiti chibesa chiri batagete a budget committee awara ba MCA bate ba we want 100 million chigo tumeka chigo chikoba spread as chi wardiga round ekara chibesa chiri ba we karansa because a chairman is the boss who is the governor chibesa chiri chigo etigwa chairman yakogenda to various wards chama yakoba misused muna my colleague atabanya it is right yes priority shokonyora CMCA babegete mutu mata MCA ga colleague linga abana inchi bategete on the ground abana inchi nkinko genda bakolere so that mambi nije nyora election go scenario tokene ward yane ne develop in a way wamanya konyora mo MCA oyo na bara sabe chibesa muna a ward yane tegete go 50 million chira ni reasonable because of course a budget chibesa chike kara chigoja
abwate ekesungumukuti gegoteba ng'a gavana takombori besi nyine kijabete UCT asengenjo gavana nyo kombori na ndikobori no yo kobori theata side to koganga up toteba ngo muimbichi tole kwama kanyora nge gavana ebwato obwo babori ng'aki insako babori ng'aki batumite chibesi chiria nkonyora nde bakondetere shite tigabono batumike kwama kanyora chibesi chiri chigutumika chiaba wasteful igo muna bono totebe asumu bwekano omo gavana bwe county ya Nairobi esenyencho ye eurubeli yo kumo impeach ekore bintu binde bitarakorekana bya MMC yekera ritu kakorara arengete ngaki akoimbichi gavana akorengere naki akonyora magoso ye gavana gavana tari ko micromanage every project igakorwa se ward yao omo MCA igabwene tako korova saidi echibasi chabira located se kwerenderi because he is part of the committee nga chibasi chache ward yane chiri ganki chiko kolegasi ekere ba chire ba chi misuse mbate gitwa kore auditing. Was it the reason you governor Bwe County and Nairobi ataite to transfer some of the functions which is the national government? Some of these functions was like cooperation. It is not transferring. It's a cooperation. The way they are doing now the Nairobi River. So jinjia with 8 billion. 8 billion chidie ya tukuru as a national government. Pago shirikiana na county government. Wosibio rojoru. That is a cooperation. It's not surrendering any function to the national government. That was nothing in Japan to understand thing a king was saying ya musinye department yenga bono te musinyeti ene cooperation inga inumo kolega and to tokolega because of supervision and the standards again to bwatera no onye no rochiro go sibikwa to manyana na kina abafanyikazi bari baro because igo bara abafanyikazi be national government na the county government very seconded. Okay, arabu amanya ko ba managed with one senior person yokoranga a commission ye go deliver their mandate. So most of the priorities yokonyora chire misguided as a county and majorly 75% is done because of the conducts HMCA. Mr. Pius Gokobe mo senator na bocha ko tebi mu governor ase aikara stake rogocha ole public accounts committee ko tebi nimanye tole misguided na ba MCA. You have to tell them the truth because boniga nowadays otego babe oiga sibo senator neri oversighting ega sibo senator ngeke aba governor bago je senate baya na bate bango seri kwande whatever because the senate igo gokora your due diligence what was allocated inkigwa spended and how it has been spent kwabo bekera blue, black and white. Okay. When you deliver, because your governor is serving the people. The MCAs are serving the people. So as a senator in the office, don't go pen below or say no more anything because you follow what the figures and what the records are saying. The monies have been misused and the appropriation of all these funds cannot be allocated and they never benefited anybody. As Mr. Wilfred Degerto Mr. Pius. Mr. Pius, in the Tanganyika government has all the powers. The budget proposals, Chikoroskuna executive, the chief executive member, finance, or also the priority projects, not across a budget. Vision ya governor na the need ya wananchi. So once those proposals chairwa county assembly for the deliberations kego etuwa budget kwa nyora ya nchiraniru sawa the correct budget ya etiwe onye nenya gitarigete kwa gachwa ya gujaro ketu kuchibesa onye nechipara charo ketu so egasi ya HMCA no koligere linga chebinde budget to eteti che project echuwa eteti ngokoruchire. So the governor with all the powers he has, Mose Governor Nairobi, as much as otemna okore bintu binde ebinde ngo biro kamna ncheko ngo bigerelia misplaced priorities. Nato degende kemo so ke para ikawane street inga. We have narrowed the roads across non-motorist walks and MTs. Pavement age. Pavement age chikoroshwa. Taringa chikoroshwa benefit wananchi. The biggest challenge to what ya floods contributing
ne chikabros charosiwe chipara chainoliwe chabekuru chikabros the roads, the width of the road yabe narrowed ekara macha kurugaiga. If you narrow a passage ya macha, what does that mean? The power ya macha you comment. So you see emiaka yo twatware ndona gotwala floods na twatwala last when I watch El Nino, it will be worse. Because we have narrowed and we have done it everywhere. Also, the project here, I think the county government, the MCS, because we saw a civilian area in Kotini. There was no public participation. It is done. I'm in the transport sector. We were never consulted, but we didn't want to fight much with them. Most of the picking and dropping points, pedestrian walk. To me, even to be we also call it a project here, you never have beneficiaries. Beneficiaries. Procurement project. It's a project. So a governor never had controls and priorities areas. Maybe more kidogo kabla tararuose point hii. Amangana budgeting. Bo ni gechi county na tadire ni jinge sana. Akwa ndakwa nyole county was allocated money the current year. Muna bonde ne error ntakwa ne lieta. Chinyomba headquarters ye county. Chibesa jabe chiko ba allocated year in year out. Year in year out. Ekaga chupake floor ya number 5 on njanya ko ba finished. But yekere county bako kanasane committee ba allocate chibesa ngabeke nyombe ye plaster beke merangu beka kitoke tungetumie. As we speak now, they are still on rented buildings. In that sense, who do you blame? Number one, a master plan in Nairobi City. Yeah, they have 1.5 million. 1979. A master plan in Bono Yakitega change because of the population. Chisiwa system. Chisiwa system abantu mna kurukirimani bakora a very tall building kwa maana banyorange esiwa system yabo igerenge whatever the actors said now act abantu aba MCA ba bekire ye county government bata yabanye gukwa che flow igete to this level. This is the standard of sewer line utakete gutwara. Then again chi pavement yako taba chi pavement yako kora my friend boni gosa kwenda ali ambassador otirimbo kebaka maate. You know we need chigari. We also need a space saba na nchi bagotara. Toko tabango be kichigari open we chipare chonsi ipi umwana nchi rona kara kwa chiro rona kara kara stote teko soma rona ngasete rona kara kwa be dropped in a point otabuga ati asoko move goje asite yogo kara asite ora be kana bag because all the places are crowded. So the beautification na pavement in Nairobi, in fact that's a new face of the town. CPD one goes a kuku system as a social media. Already the way it looks now and the way it was before governor came in, totally different. Okay. Esenye ncho chinga kichialire tadega te lero na nabatiga bagi matuta swabu yase magana devolution ko sabali baga tuigwane after 2 weeks tuikaransa tuligerelie bone county functions chiaye to criticize to recommend ekera to gukora boigo twakorire county ya Nairobi go twakonyerana n'abaseneta bakurige biro gukurwa sesemo ya Gusii tigambakire mbuye mono sana senjo chinga gichele Mr. Wilfred Bosire na Mr. Pius Mugusu asogo cha studio gendera bakorere gasi aba menyi ba Nairobi ekero leselire bageli bono iga na mutuire nyomba biya ekogera ninu tuligerere timu NCP stakeholders na bwabo mwancho muligerere na namono biya mono sana soko bana intwe na raje simchino nchia chaga igati nyole tribaga paka boni ngani ndoje ngwa kuchia lenge koranga gendongere kia lengo rabatete ko babago kwana lakini nche nyole libaga togambe na baro mbiya mono twara litukuliye chiguru Innocent Onyango kwa niaba y'ikikosi twalenge na kero kigyo NCP kwa tabaganya site gakorende tumira ne litukoliyangyo tichi gatatu mbiya mono.